Khamang ngayā rārāle. Khamang ngayā rārāle. Khamanglā tangmangting haore. Khamanglā tangmangting haore. Prohowui ming kasing eina. Prohowui ming kasing eina. Khamang ngayā vāhaore. Khamang ngayā vāhaore. Ringphā, ringphā, Prohowui. Prohowui vang ringphāse. Prohowui vang ringphāse. Awui masotlā sālāke. Awui masotlā sālāke. Sipuna taluna khongte. Sipuna taluna khongte. Hallelujah jida vaose. Hallelujah jida vaose. Ringphā, ringphā, Prohowui vang eina ringphā. Ringphā, ringphā, Prohowui vang eina ringphā. Ithumwui program hi singkakhavai sāuse. Rimeikapta khayāshi khangayi kha hiwui awunga, aming eina pansa jiakha L.W. Mataisang, kala ram hili nganailāk eina atam kachida ot sākramchingda khalei Loli Kachuwui awunga, aming eina David Ronru, kakathumali Nungbi Khullenwui awunga, aso, a hi achonthang chang masāngranga. Awui coronation kakhui hi, avāvawui eina kakhui hi. Chieina arui ithumwui program hili matailāk kahaiya khayāshi khangayi akhawui awunga kathum rāngarummida khalei chiwui vang ringphāya, ningshiya. Chieina kaikhava kathei leisāra, kaikha makathei leisāra, chieina aja kathumli ina akshida zak chitheingai. Awunga kathumna akshida khanganingkāmihaolu. Cha. Kakhaneli, kha hili awunga mati kala shangkhar khanida leihaoda, ajawui program hili rāngarummi khavai athumli invite sāda khaleina, kala athumla ungrummida lei, chieina athumnala akshida pamvaida khalei athumwui apamwui eina akshida khanganingkāmiranu. Kachuiwo, apam, Asaiwo, Kutingsan, chieina Kazingmi eina Thumrashiwui shangkhar khani. Okay. Athumlila ningshida lei. Kakhane sāda, kha hili church kathum leihaoda, kathum hiwui yaokahoma khani, Reverend Nganingkhui Rikui, Pastor LBC, chieina Ojā Laikson Zacho, Lungrapam Baptist Church wui yaokahoma, kala arui ithumwui catechist, Ojā Ruiha mawon sāthuihai sārala, awui Mrs. Madamla ithumli ngarumda khaleina, chiwui vang ningshi akshida machak khanina khanganingkāmilu chang. Chiwui thili, kha hili tang phangā leida khaleina. Tang phangāwui chairman secretary binglila rāngarummi khavai hoda khaleina, chieina tang phangāwui chairman secretary bingna rāzangda khaleibingnala akshida yaruili atsak akshida chitheingai. Chieina ngasoda church kathumwui Board of Deacon bingnala khanganingkāmilu. Ningshire, Shanaolong eina Lunghar Katamnaolong wui executive bing, president na thānlei executive bing, nala akshida khanganingkāmihaolu. Chiwui thili, ram ngatei ngateida arui ithumwui lungli rāngarumda khalei hi, Chingaiwui eina rāda lei, Chandelwui eina rāda lei, Pharungwui eina rāda lei, Halangwui eina rāda lei, Longbi Kachuiwui eina, Nungbi Khullenwui eina, Hunphunwui eina, leikashi shimkhur ngasotnao ojā ngarābingla arui hiwui program hili rāngarummida khalei mi avuvu eina masāluila, nathum saikoranala akshida khanganingkāmilu cho. Ningshire. Hina ngasoda ram ngasāsālala, kachiwui otpam, kachiwui ot mangāna ngatei ngateida leihaokida, Ukhrulli base sāda khalei, Imphalli base sāda khalei, ithumwui leikashiya Lungharnaobing, Hangren Society, kala LBFU, Lunghar Baptist Fellowship Union, Ukhrulli leida khaleibing saikoralila ungrummi khavai hoda khaleina, katonga maungrar sārala, katongawui mathun eina arui ithumli ungrummida khalei nathum saikoralila, ram hili pamda khalei, kala ayarwui eina rāda khalei nathumlila, sak theingaoda akshida nathumna khanganingkāmilu. Ningshihaira. Kala hi eina ngasoda aming eina pankapai ithumwui khayāshi khangayi former ADC Ojā Ngamsung ithumli ungrummida lei. Ojā Ngamsungnala akshida khanganingkāmilu. Shimkhurla shimkhurna. Yang? Kakhaneli Ojā Veripam. Ojā Veripam hi ramnaowui vangva leishilāk kahaiya, katom mi ngairarewui eina katom michingda khalei, program saikorali ungrummida khalei chiwui vang, kasak yak leisāla achili ungrummida khalei chiwui vang ringphāya, ningshiya. Kakathumali Ojā Chupirit. Ojā Chupirit akshida, shimkhurli kala ishāvāli ramnaoli leishi kaji hi thālāk eina proof sāi. Kathā sākhala chi a kazāda khaleina. Kathālala, kazā sālala i ari shailaga ungphungra da a hi ithumwui program hili ungrumda khalei chi saklāk kahaina yang. Chiwui vang ningshi, Ojā Chupirit mangli majilala shimkhurlila ringkaphā greetings chi chihoda lei. Chieina ngasoda tangtangwui eina rāda khalei, invitation mida khaleili rāngarumda khalei nathum saikorali latluida ningkashi mingaida lei. Kala matailāk eina aruiva ishāvāwui zingkum 100 kakashungwui program ngasāhaoda rāzangda khalei invitees bingwui azak kaji theihailaga, ishāvāna pharākahaiya naongarāwui azak akshida mayar mathālāk kahai mangai, rā mathālāk kahai mangai. Chi yaruili akshida azak chitheinghaida khalei, chieina akshida khanganingkāmilu cho. Ishāvāli pharākhangarum, kala ishāvāna pharākahaiya naongarābing. Akshida khanganingkāmilu. Chieina ngasoda ara ishiwui eina ama kashokran. Yang, chieina ishāvāwui ara azā bingnala akshida khanganingkāmilu cho. Ishāvāwui eina tuntāda khaleiya shimkhurbing saikora chi akshida khanganingkāmilu. Naongarā ara azābing chi akshida khanganingkāmilu. Okay. Ai, cho, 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 ningshihaira, ningshihaira. Chieina arui Ojā Vareyo, Nungbi Khullenwui pastor, shimkhurwui vang saklāk kahaiya pastor yaokhoma akhana. Yang? Shimkhurwui kasak kapai saikorali tamkachida concern leichingda khalei yaokhoma akha sāda, aja hikathā function hi rāngarumkhami chiwui vangla ringphāya, ningshiya. Chieina ngasoda leishilāk kahaiya, ishāvāna leishilāk kahaiya, ishi Pamringwui naongarāva Shangreiphi. Shangreiphi ishi Pamringwui naongalāvana, kala apreiva. Pamringwui apreiva kala naongarāvana. Da hikathā function hili ani khaninala phālāk eina ngarumda khalei chiwui vang ringphāya. Arui aming a, ada mahāngsārala, ina yangakha hivākli teokha complain akha theida lei. Mayarnaobing mang chi theilaga kha preiva ngarābingva azak matheilākthura kajiva chi complain sāhaokida, ishāvāna pharāda khalei naongarābingwui apreiva ngarābingnala akshida khanganingkāmihaolu cho. Preiva ngarā. Ya, ningshihaira. Arui atam hili rāngarummi kahaiya, aming a, ada mahāngsārala, ramnao saikora, church level lapai, society sālapai, tang sālapai, nathum saikorali ningshiya. Hikathā shimkhurna ngahotda khaleili nathumwui ot mangā, ngarangkazār, office wui kayākha leisārala, saikora nothailaga, sinā lupā landinglaga, shimkhur hili kala ishāvāli katomngaira eina nathumna rākatommida khalei, ungmida khalei, rāmida khalei chiwui vang nathum saikorali Varena somiranu. Khanaowa sāda ishāvāli akshida, warning. Aja hi ishāvāwui zingkum 100 kakashung, century wui celebration khamayon. Hikathā zingkum 100 hi makashungki jihaida da shimkhurna atam shirākha phaningrālaga, aja Varewui lumashan khami leishikhami chiwui vang eina zingkum 100wui hikathā nitrei mayon khangasak samkaphang chiwui vang ringphāya, matailāk eina Varivarali ningshi. Zingkum 100 hi masamphangrarki jihaida da machuk kasā chi Varena khuirāmi kahai chiwui vang ningshishi. Kala nathum saikoralila ningkashi hāngkhavai maleimana. Ramnao saikorana, kala shimkhur ngasotnao saikorana, ishāvāwui pao hi shālaga seihā sākhami chiwui vang, church pastor bingna, kala member bingna seihā sākhami chiwui vang eina, ajawui program hi success fulfill kasāna. Chiwui vang nathum saikoralila ningshi, kala ishāvālila ningshi. Ina yaruiwui mangāli akha hāngkhangai pava, arui ningsakda khalei maramva, ishāvāwui mathāmeikap kaji, ana hāngkahai, atam kachida naongarāli ana hāngkahai akha lei. Chi khikhala jiakha, inaongarā, khawui awunga, church wui yaokahoma, hili suitākhavai, khuitākhavai, complain kasā, rot khamarat mazangpaimakho. Yaokahoma eina khawui awunga kaji hiva mikumona sā maningmakho. Hiya Varivarāwui pāngthemna, Varivarāna khamina. Chieina church wui pastor li complain leisālala chili mazanglākalu. Khawui awungali mina khina jida complain sāsālala chili mazangpailākmara kaji hi iwui wuklungli ana haimi kahai chi phaningching. Da achila chi ili remind sāluingasakda khalei chi yaruili ina chi hāngkhangaina. Yang, hi ana kachungkha hāngkahai lei, kathālala ina mamalailāk kaji, zingkum 100 kakashung ana hāngkahai chi aja ili phaningkhangasaki yaruili chiwui share chi sākhangaina. Cho, wa, ningshiban cho. Ara aja ithumna program hi singkakida khalei, hiwui ngarānyi hi ina akshida program kasingbingna khuiyangrummilu. Century celebration of Mr. L.W. Shangmahing, retired SO, PWD, Government of Manipur, son of late L.W. Ronhung, Lunghar Village, Ukhrul District, Manipur. Awui kapharā, awui kapharā date of birth hi 26 March 1924 li kapharāna. Aja 26th March 2024 kharā eina a hi completing 100 years. Zingkum 100 hi aja ungkapeina. Chieina venue hi Sosotang, Lunghar Village, date Tuesday 26th March 2024, atamna 11:30 kajina, kha zingyet mamathāthu kida atam hi kateokha hithāda kasei rākahaina. Ara hiwui ceremony ritual and welcome speech hi kupaira, kala chi ina nganingda khaleina, L.W. Vareiso. Chieina arui ithumwui program haophok khavai khokharum rāli K number 260 hi sāngarumra, kala hiwui laa hi program chiwui khanuk pack chili zangda lei, chili khuingarummilu, kala hi choir director bingna thānmiranu. Chiwui thili opening prayer. Opening prayer hi Mister Laikson Chacho, Pastor, Runghar Haopam Baptist Church na haophok khavai seihā sāmira. Chi kupngashida nathumwui program chili ama zangda, zingkum shākha kakashunga program singkaki jilaga, kathāda tang akha leilaga, Soso Tangna awoli leikashiwui laa presentation akha sāmira kaji hi, ashina khila sāo, nathum mazangsālala chipa chi add kasā mihaolu. Chieina seihā sākupngashida Soso Tang pashina atam chi rākhuimilu. Chiwui thili unveiling of memorial stone. Aja ngarumkhui shun kahai hi ithumwui khayāshi khangayi yaokahoma Reverend Ojā Nganingkhuina ana unveil sāmira. Chi kupkahaiwui thili, unveil sākupkahaiwui thili, hiwui, hili script hili kapikahai hi, ishinao mayara L.W. Thanre. Thanrena hili kapikahai chi ana yaruili pāshokmira. Chi kupngashida arui gospel message. Gospel message hi ithumwui yaokahoma LBC wui pastor na ana atam chi khuimira. Chi kupkahaiwui thili arui Pamringwui naongalāva L.W. Shangreiphina awovali leikashiwui khutam sāda kachon akha ana ngavaimira. Chiwui thili presentation. Presentation hi khare sāda ishāvāna kha kathumwui awunga, kala arui hili rāngarummida khalei yaokahomabingli awui zingkum shākhawui kakashungwui ringkaphāwui ningkashi chi ana chi pāngran sāmira. Chiwui thili ishāvāna chi sāmikahaiwui thili ishāvālila naongarābingna, shimkhurna, theisābingna leishida pānglan sākhangai atam chi chiwui thili chi khuimipaira. Chi kupngashida brief sharing, kashi kashi tui ithumna nganāngarumra. Khare sāda Mister L.W. Shangmahing ana khare sāda atam chi khuimira. Kakhaneli Mister L.W. Ngamsha, ishāvāwui akatona. Chieina ana atam chi kakhaneli ana khuimira. Chi kupngashida, thākhava, Soso Tangnava masot laa sāra jiakha khisāda thākha Lunghar Baptist Church Women Society ishila sāravai da ashinala, ishinala masot laa akha present sāra da ashiwui atam chi chiwui thili khuimiru, khuimikhavai sāmilu. Chi kupkahaiwui thili Mister L.W. Mataisang, Headman Lunghar. Lunghar awungana atam shikha khuimira. Khamateli David Ronru, Headman Longpi Kachui. Atam chi ana shikha khuimira. Chi kuphailaga, ina tui hi mamatuiakha, ina atam makhuiakha maphāphalungmara kaji leiakhava, mi akhamangli atam chance miki. Chieina chi leiakha chi atam khuimipaira. Chiwui thili blessing shower, sokhami, zingkum shākha kakashungwui ningkashi, aruila okpaimeida, sāngmeida okthuivākhavai. Arui atam hili rāngarummeida khalei yaokahomabing saikorana stage li kālaga, pāngkhang kālaga sokhami chi, seihā chi sāmingasakkhangaina. Chiwui kupkasang amen hi ithumwui Reverend Rayo Kamkru, Pastor, Nungbi Khullen Baptist Church, ana sāmira. Kala chili phonda ina request sākhangaiva, Pastor kala awunga kathumla zanglaga seihā kasā chili ngarummingasakngai chi. Chiwui thili vote of thanks. Vote of thanks hi Mrs. L.W. Chansala, naongarāva Chansalana atam chi ningkashiwui tui chi, atam chi ana rākhuimira. Kupkasangwui Kaya number 44, closing prayer. Kupkasangwui hi, Ojā Miyonmili sangkasāna, kha a hi program church wui masākapai leihaokida mangarumlarthura. Chieina ishi LBFU, Longhal Baptist Union Fellowship Ukhrulwui chaplain Albert Frank na, chiwui atam chi ana khuimiranu. China ithumwui program chi kupkasang sāra. Chi kuphailaga ithum khanaowa sāda, zingkum shākha kakashungwui birthday la akha ngasāhao. Kupkasangla ngasā jihaoda chiwui ningkashi chi ithum cake cutting atam khuira. Cake chi shaingarumlaga chāmangarumlaga ithum saikora mathānkhavai sāsa. Hina arui sākida khalei ranye hi hithāda zatvāra. Chieina ithumwui choir director bingna KA number 260 chi mangā hili rālaga rāthanmilu, laga chi kupngashida ithumwui yaokahoma Ojā Laikson, Longhal Haopam Baptist Church, ana atam chi khuimiranu. Ringkaphāwui tui Jishu amei, arui ithumli leishida leili, kahui samphangda ithum mahā, Manglā Kathara wukli zangra. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Ali shitsangda ringphāmeithui, hili ringshilala naoda theikhui, kazingli kāda ithum malei, makhanangmada ringphāmang lei. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Tui hi shāda kameo horhaosa, Varewui ali zangthisa, miwui vang eina thimaluda, ali shitsangda yachilākra. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Chāngli iwui eina laa hi phāmei, Jishu amanli sochi kaza. Seihā sāsa. Mithot thingthing ngacheihailala, mangacheila chiching kaji Abraham, Isaac, Jacob wui kharinga Varivara, ajala nawui naongarā ithumbingna nawui mingli masotmida leiya. Proho nali khorumda leiya. Khikhala chila Proho nava makhangacheiya kharinga Varivara ngasāhaokida, leishi katheiya Varivara ngasāhaokida, mikumo ithumbing morei kayākha pungsālala Proho nana ngasomichingda, aja zimiksho hikathā ringkaphā atamlila Proho nana ngasomida, Jishu Khristawui mingli Proho narao ithumbing shim hili kazip ngarumda lei. Kayāng hili kazip ngarumda lei. Proho khikhala chila Proho, Varivara nana okathuili chihorākahai, LW Awo Runghongwui nao LW Shangmaheng, Varivara nana okathuili chihorāda, aja rāshungda Proho nana okthuirā khangasakwui alungli, Proho phasāli kakhanang kakazā sikafu kakhano chara katā maleilākla, pharā thangwui eina aja rāshungda chingri vāri eina zingkum 100wui alungli kāngasakta okthui ngasakta lei kho. Chiwui vang Proho, nali arui pung atam hitharanla nali ningkashi masot khami eina ngasoda, Proho shimkhurna retsang kahai angarān angayei, Proho mikumowui kaphaningli mikumowui chukkhamaja mang machila, Varivara nana kharing katharali Psalmist li nana hāngkahai chithāda, Proho ithumna phaningungda lei. Khikhala chila Proho hithāda kapihai nawui Psalmist na, ili leikashiyabing ina khanmira, kala iwui ming katheiyabing chili ina ngākmira. Kala athumna iwui ming hora, iwui ming kaho atam chitharan, athumwui kakhanang kakazā chiwui eina ina ngatangmira, khayā kāngasakra, kala chi ina ngahānkā khami sāra. Athumbing chiwui vangva okpai khameiya mirinla Proho ngarumsangmira da nana hānghai. Langmeida athumwui ningyāng khaungla ngasāngasakra da hānghai. Langmeida Proho, mibing chili, athumbing chili iwui huikhami chi theimira da nana hāngkahai chi Proho, ngahāhāng eina ithumwui alung hilila, LW Shangmaheng ithumwui alungli ithumwui ngachaili nganingda lei kho. Kachangkhat Proho, awui mirinli Varivara nana somihaira kho. Nana thānmida lei kho. Nana ngasomida leishikhamiwui manga eina aja rāshungda ithum akha eina akha chapmai theingarokda leiya, okpai ngasakda leiya. Hi nawui sokhami manga einana da shānkhuiya. Varivara, aruila Proho, ithumna nali ningshida masotngaiya. Khikhala chilakha Proho, naongarābingna, Varivara, ishāvā okathuili leilakha ishāvā kaho ithumli pharākhuimiya. Katam kasāngkha okpai ngasakngaiya chang, zingkum 100 kaho chi kāngasakngaiya chang da Proho, seihā sārāda khalei chi Varivara nana thei. Hezekiahna Proho, Varivara, Jishuwui ming singda Varivara, O Varivara, iwui huikhamiya, ili mirin khangarumsangmilu da seihā kasā atam chitharan, Proho Hezekiah awunga, Judah awungali Proho nana zingkum 15 mataisang ngasakda okthui khangasak chithāda, naongarābing hinala avāvawui vang da Proho nali ngakaoda lei kho. Khangakao chi nana shāmida, nana khuisangmida, Proho, aja avāva kaho hi, hikathāda zingkum 100 kakashungwui ringkaphā khamathānwui Jubilee mayonda lei kho. Hi kashung khangasak seihā kasā ngahānkā khami hi shimkhurna machuklaga ishi shimkhurmangna Proho nawui mangāli masot khami hi Proho maphāmara da chiwui vang eina, shimkhurmang eina mamasotmingaimana, ramnao kachivalila, khongnai ramnaobinglila da hosanglaga Varivara, aja zimiksho hi nali masot ngarumda leiya. Proho nawui mangāli seihāla poda lei kho. Chieina Proho, nana poka, nawui mangāli pokahai saikorala nana ngahānkāmi kahai chi, naongarābingnala shānkhuihaira kho, ramnaobingnala shānkhuihaira kho, khongnai ramnaobingnala shānkhuihaira. Chieina Varivara, nava kharinga Varivara china, makhangacheiya china. Chieina Proho atam kachida shimkhur hiwui naongarābing mangna theikakhui maningla, aja zimiksho rāzangda khalei miphu kachivana Varivara, nava lumashan leishi katheiya kasā khavāna, seihā kasā ngahānkā khamiya, khuisang khamiya china da shānkhuilaga ithumwui shitkasang hilila, Proho naongarābing chilila mataisang ngasakmilu. Rāzangda khalei, sākhi sāngarumkida khalei mi saifu saikoralila Proho, shitkasang chi mataisang ngasakmilu da chiwui vang seihā sāda lei kho. Chieina kasā khavā Varivara, ningshishihaira Proho, nana seihā ngahānkā khami manga eina, aja nawui mangāli shimkhurmang machila, ramnao khongnainao zanglaga Proho nawui mangāli ithum masot ngarumda ringkaphā khamathānwui zimiksho pung atam ngasāda lei kho. Chieina kachangkhat Proho nawui sokhami zimiksho pung atam mirin ngasā ngasakmiluishitlu da chiwui vangla seihā sāda lei. Chieina Proho, aja zimiksho ngarān ngayei sāsang kahaiya Proho saikora hi Varivara nana zangkhami program ngasā ngasakmilu. Nana Proho zangkhami manga eina, hiwui alungli sharuk khuikida khaleiya ojā ngarā saikoralila Proho, nana zangmida, kathara nawui tui eina ithumli pheimingarumkida khaleiya, kala seihā sāmikida khaleiya ayāyāvali Proho, nana zangmida ithumli mapung kaphā ngasāngasakmilu. Kala nganākida khalei ithum saikoralila Proho, hikathāwui kharinga sāki kasā pung atam chi Proho, kasā eina ithumwui shitkasangwui alunglila Proho thukmeida, na Proho nali nganaimida, leishimeida, nali yangkālaga, otram ngathāda, mirin Proho nali hamsanglaga, ringkathei vākashap ava ngasāngasakmilu da chiwui vang seihā sāda lei. Chieina ara Proho, program hi Avā nana zangmida, nana haophokmida, sokhami apung atam ngasāmi khavai, kala zatsak eina sāvāshap khavai, saikora hi akhamang kajiya Proho Jishu Khristawui ming singda Avā nawui pāngli horsangda seihā sāda kapona. Lumashanmida Proho nawui kathara pamli kupsangmilu. Jishuwui ming china khayuila tekhamatela ngasāchingranu. Amen. Ara atam hi Sosodang. Sosodang pāshina atam chi kharā khuimilu. kala Sozangwui mibing saikorali ningshiya. Laa chi nganālaga mi kachungkhawui wuklungli sākazā lei. Yang, thālāk eina sāmihaira. Varena nathum saikorali somiranu. Aruiva ithumwui ngarung hi marānranglakha, ishāvāli arui ishi arui azāwui ngachaili nganuimeikap kaji Shangreiphi Pamringwui naongalāvana ana kachon akha ngavaimi khavai leidalei, chieina atam chi rākhuimilu. Ara ithumna next, unveiling of memorial stone. Ithumwui ngarumkui hi rānkhavai ithumwui yaokahoma Reverend Ningkhui Rikui, Pastor, Rungrei Baptist Church na ara atam chi khuimiranu. Manipur government wui azingli, khamataiya department kachungkha khaleiwui ngachaili, Public Work Department li SO akha sāda otram ngathā kasā leikashiya Ojā Hing, Mister L.W. Shangmeihingna zingkum 100 kakashungwui ringkaphā zimiksho mayonda khalei hili, nitrei mayonda khalei hili, rāzangda khaleiya ram hiwui awunga, kha khongnaiwui awungabing, awungabingna thānda, kha hiyākhawui richumnaobing, shimkhur theisā sāda, officer sāda, ngasotnao sāda, horānda hohaoda, rāzangda khalei saikora mangāli, hithāda aman kasaka apam, atam samphangsāda khalei hiwui vang, i khalattawui ringkaphāla phongshokda lei, ningkashila phongshokda lei, i kala iwui shimkhur mathun einala, kala arui church hili yaokahoma sāda pamhaoda, church wui mathun einala, saikora mangāli, Awo Shangmeihingwui mangāli, kala mik eina matheisālala, Avāva Varivarāwui mangāli ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Ithumwui program hi sangkahai athishurda, ina rama nganinglui nganinglui machila, kha arui ithumwui hili phaningungching khavai ngalung hi malanranglakha, kathara lairik eina tuipam khani akha pāshoklaga, ina hili ngasunkhuilaga hāngkhangai tuikhur khani akha hānghailaga, chiwui thili ngalung hi khalannaoke. Kala chili phonda athang ithumwui thānmina anaomayara Ojā Son hāngkahai thāda, chi khalankahai thili, hili kapida khalei chi, Awo Shangmeihingwui ara ivānao Thanrena rāpātāmira. Chi pātākahai thili, Awo Shangmeihing thuipop eina leilakha, Somdalli lairik tamda leilakha, ana tamngarum kasā ngasotnao akhawui naongalāvala rāzangda lei. Chieina minute akhala makāla, second 40 shikha atam khuilāka da, pastor wui quota eina ngathānhaoka da hāngda lei. China i hili nganingda khaleiwui khanaowa sāra. Ringphālāka. Church hi, ram hi, Varena sokhami kachungkha samkaphang apam akhana da shānkhui. I kachungkha hānghaida phaningsaikha, ithum kachungkhava arui zinghamli ngasungda pamda leihaokada, ina phaning kasā sharuk kathum sā sharuk khani kathā thaora. Kha ili kapama ithum mi kateokha mangai, kachungkhava zinghamli ngasungda pamda khaleina chieina, ina Ngarānkahai ngayardava katā thaoke, maringkaphāla masālu, honda ringphāthulu, atam simeiki jihaokada. Kha ina arui hāngkahai thāda, ram hi, church hi, Varena sokhami kachungkha khamiwui ngachaili mahailāk kahaiya sokhami ram akhala kaja sānkhui. Khangatei kachungkha mahāngvālala, Varivarana lumashanmida avāngarā, avangarā, awongarā, ayingarā, okkapai kachungkha lei. 2021 li ishi church centenary celebration sākahaina. Church zingkum shākha kakāwui nitre lumlaolāk eina, ringphālāk eina mayonkhui kahaina. Chiwui atam chili L.W. Shukaola, ani Shukaola, zingkum shākha kapaida okpailāk eina leisai. Kala chiwui atam chili ramnao katonga thāda makazip sālala, ani Shukaowui naongarā, ara zābing, shimkhur theisā zanglaga, ashiwui kayāngli cake shailaga, chā manglaga, ringphālāk eina celebrate sāngarummi, ringphā kachangkhatta. Aja 2024 wui March 26 hili, Ojā Shangmeihingla zingkum shākha ungkapai, zingkum shākha kakapaiwui, yākha ringkaphā samkaphang hi ningshila malammana. Ina machānguiakha awui thilila, Ojā Shanreilong, awo Thuingalenglong, Ojā Shareilong, ani Shomlong, kum shākha kānnai kahai kha leidalei. Da hi Varivarana sokhamina. Khararnao hiyākha leida khalei hi, leikasā hi, ithumli Varivarana sokhami otsak akhana da shānkhuilaga ringphālāka, ningyāng unglāka. Awoli okpai ngasakda zingkum shākha ringphālāk eina mayon khangarum thāda, awui agato azarangarā, ram hili khararnao leida khaleibing chila, hikathā okpai ngasākhavai, athumwui aming khaniakha, kachungkha leisāla khaniakha vaoshok eina ngasoda ithum, athumwui vangla seihā sāmisa. Hikathā atam hili, ina kathara lairik eina kachungkha mameikhailaga, khamataiya passage khani pāshoka, rimeithuida Isaiah chapter 65. Marān Isaiah na kapikahai. Isaiah chapter 65 wui verses 17 to 23. Passage sākha hi ithum pārumsa. Isaiah 65, verses 17 to 23. Tuikuina kathara sem, new creation. Yanglu, ina kathara kazingram, kala kathara okathui sema. Kala achālakhawui ot maphaningungluimara. Kala ninglila marāziluimara. Kha ina sākahai chiwui alungli ringphāda mathānchinglu. Kaja yanglu, Jerusalem mathānkhavai ina sāmi. Kala awui mibing ringkaphāna. Ina Jerusalemli ringphāra, iwui yurbingwui lungli ina mathānlākra, apam chili kachap khon masāluimara, kala ringkhanga khonla masāluimara. Chiwui alungli angangnao kashi kamang okthuiya kachila maleiluimara, la kasārnao maokkapaila mavaimara. Kaja angangnaona kum shākharar eina thira. Kala zingkum shākha makakā chi morei kaphunga khon kashi, khon shikahaina jira. Athumna shim sākada chili panra. Athumna drakhā rong lingsangda chiwui athei shaira. Khangatei pamkhavai athumna shim masākāmara. Khangateina zākhavai athumna malingsangmara. Kaja thingrong akhawui okkapai thāda iwui mibingla okpaira. Kala iwui kapangkhui kahaibingna athumwui pāng eina khanangda sākahai chi kasāngkha khuishaira. Athum aremali ot masāmara. Wunshimwuiwui vang naola mapharāmara. Kaja athum Prohowui sokhamiwui naotun ngasāra. Athum eina ngasoda naongarābingla chithāra. Hi Varewui tuina. Marānwui tui saklāka, ithumna Bible study thāda, sermon, preaching kasā thāda katongava mapheivāka kha, Varivarana wungram kathar ngarānkahai marān hina theivālaga hāngkahaiya tuina. Bible li kapikahai, ithum mi kachungana matheimada, literal sālāk eina, hili kapikahai hotzak chi, hotzakda pākhuilaga, chithāi hithāida kahāng vākapai. Kaji ithumwui hermeneutics li, Bible katamli chi mamayāmana. Khi atamli, khi apamli, khiwui vang hāngkhala, kakhalat khikhala kaji chi thukmeida machukki kajina. Thāda phap matāngui khavai. Isaiah 65 wui verse 20 hili, kum shākha makakā chi morei kaphunga khon shikahaina jira. Hi ithumna literal sālāk eina khuini kaja, shitkasang kachungkha ningsuitāhaora. Kum shākha makākha thuikahai leikapai. Chieina hoi azai Bible li kapihailaga, shākha makakā chi, khikha khonsi kahaina chini chi ithum kachungkha wukkhanang haora. Kala manglā mirinlila thānngui haora. Chieina arui hāngkahai thāda hi literal sālāk eina shākha kāphalungra kaji maningmana. Kharekum okathuili phaolāk eina leikasā Doctor Billy Graham, zingkum 99 eina kānthui kahaina. Khararnao akhana ili hānga, as, Billy Graham hi sākahaira. Chiakha chotda ot sālaga, a hi 99 kānthui kahai hi, Varivarāwui ningyāng makhung leikahaira da. Laga naoda, samphangluida ana hānga, ai, kasā akhavana awui chi mayāmihaira da hānglui. Te ithum khalatngui kapaili sāra, te makhalatngui. Kha hi hāngda khalei pava, thāda okpeira, mirin ringphāra kaji chili hāngkhamina. Literal sālāk eina ithum chili mayangsa. Kha, in the meantime, avāvawui kahāng nganālu, mashungda ringlu, thākha okpeira kajipa hiva Moses wui eina thuilaga New Testament li ithumna Ephesians chapter 6 kapākha chilila kahāng khanganā, mashungda kharingbing okpeira kaji kapihaida khaleina. Isaiah wui khangatei tuipam yangakha, khamashungabingli Varivarāna khuithui mamān haowa. Ringda khaleibingna chi ningsangda mamachukmana da hānga. Te chili yangakha, thakda kānkathui hi kaikhaliva Varivarāna purpose leida. Kala kashi kachot mangaphang khavai, mai kashi matang, matā zangrot ranglakha khuithui kahaila khangavā thāda theikhui chieina, zingkum mashing eina ithum bichāla masāsa, kha aja hithāda ngakhai khangkahai zimiksho samkaphang hiliva, awona, awo Sangmihingna okpeida khalei hi Varivarāwui sokhamina da shānkhuisa. Ithum Tangkhulna, ithumwui zatkhanā, ai kasārnao khalei kannālāka, ngathor shong mei thuisāmi, ngazin shong lui eina ungkha mei sāmihaisa lumlāka. Awo kasārnao hi, ayi kasārnao hi, mei sāmi khavai vangmang maningmana. Ithum kachungana chi, as athumna mei sāmihaisa da lumlāka da hānga. Chila mai kankhana athumwui ot ngarut akai nao akhana. Kha chili mataikhamei leidalei. Chili mataikhamei leidalei. Khararnao kasāda, fipai hokpai ithumli makānri haoda, mirinwui khangashok khangkhang athum theimei haoda, apong kachungkhali ithumli ngachonmi kapai lei. Mei sākhami chili langmeikhar kaji ngachonmi kapai lei. Chi ithumna phap tāpaimei khavai, aruila Old Testament shong eina ithumna Psalmist na kapi kahai tuipam akha pārumsa. Psalm arui 92 wui, Psalm 92 wui, verses 12 to 15, ina chi pāshokka. Psalm 92 wui 12 to 15. Khangarongana khaneirong thāda mataisanga, kala Lebanonwui cedar thing thāda phora, athumli Prohowui shimli lingsanghai, Varewui kayāngli reisanga, athumna rarhailala athei matheichinga, thingra zatda matekchinga, Vare hi khangarongana da theikhavaina, a iwui lungharna, kala awuili makhangarong maleilākmana da, hithāda mashun sākhi sai. Ina ningyāng khungpava, verse 14 hili, athum rarhailala athei matheichinga, thingra zatda matekchinga. Zingkum 90 langhaoda, zingkum 100 kāhaokida, yang haklāk kahai yang ot kharida masārarmara, ram katāli pheina mazatrarmara, kasāng maningrarmara, kasāng mapampaimara, zat kachungkha mazārarluimara, tara kachungkha mamangrarluimara, kha thālala, hili thingra zatda, anāla matekchinga, atheila matheichinga chi hi, rarhaisālala shimkhurwui vang kankhana mi ngasāchingranu kaji hi hāngkhangaina. Khiwuivangla jilaga, inao, irangarā, ishi Hunphun eina tākho, Hungpung eina rākho, ishi kachangkhatta Phungcham eina phei karphok-kho, theikashap chi achālaga zingkum 4, 5 thingkhui matheivārarsālala, khararnaona hāngmaron kahai chi shākhuimaron kahaiya chungmeida katheiya, khararnao sāda miwun miratwui ponglila mashungran hāngkhami hi, hi khararnaowui ot ngarutna. Chieina, thing chi rarhaisālala, thingra zatda anā matekchinga, athei matheichinga chi chi, khamashung tui chi hāngmida, naongarā mapungpāranu, arāzā mapungpāranu. Ini shim kum sārkho, ini shim muilākho, kaji chi tharchān hāngmiranu. Ini shu thari chi kaphung aren chili tākho, kongra chili tangkho, chi shiwuikho, chi ashiwuikho, ashi rarmeikho, ishi nganuimeikho, ishi rarmeikho, ashi nganuimeikho, line chi, hithāda va pharāthi thaira kho chi chi, chikathā chi, ngathor shong, ngazin shong, meiphungli mei sākhamili langmeikhar kaji, khamashung tui hāngkhami chi, chi rarhailala athei mathei chingai, kanna chingai chi chi, chikathā mirin ngasāranu. Kharekum iramla ngalei chisot teokha leihaoda, khanuithot VAB na makathei tarākha leihaokada, ishāvā longli thanvālaga vāyangsāka, mazatrarmada khuna gari ngarānkhuilaga, jeep ngarānkhuilaga, chithāda ishāvā long hi hida vāhāngmi. Kayākha karang tangda hāngla chi matheithura kha, iwui ningyāng khaungpava, thāda VA na ithumna ngaleiwui akhavānda pangshap masingailakha khararnaobingli khayāshida, chithāda ngathingkakhui chi ramwui vang kachungkha kannāida shitsanga. Chieina arui Tangkhul hili, hi khipākhali ningkhama, thāda ngathungphai pam maninglakha, ngalei khangapai leikapda lei, khu akha eina khu akhala, ram yolungli ngalei, shimkhur akha eina shimkhur akhala khangapai leikapda lei, hili khararnaona ichāwui mang maphaningngailakha, rarkahai mi akha sāda, theishingkhui kahai chi, naongarālila, rāzālila, hina china da, mashunglāk eina hāngmida, mikumola mapungapala ringvāda, chingri eina okthuivākhavai apong sāranu, kalam tālāk eina, khararnao sāda hāngkhami chiwui kankhanaowui vang eina, Varivarāwui ningyāng khaung sokhamila ngasāranu. Khanaowa passage sāda, ithumna Luke chapter 2 kapākha, Luke chapter 2 pākha, Jishu kapharā atamli, Vareshimli khuivārānhaokada, ava eina avā Mary eina Josephna khuikhavā atamli, Simeon hoda rarlāk kahai mi akha leisai. Israelli ngatangkhuiki kaji mi chi mapharāranglakha, na mathimara da Manglā Katharana hāngmihaisāhaokada, Jishuli vamkhuilaga, ana, Proho, i ara huikhame chili iwui mik eina theikhuihaira, i khaksui ngasāmpaihaira, i ngasāmkhuihaoga da, ningyāng unglāk eina phongshoka. Aja, Ojā Sangmiwui naongarā, pokazā mi matheimana, mirin, mayarnaola, shanaola, ringphāda okthuiserda lei. Chieina, naongarā hiyākha mirin, arāzā hiyākha mirin theikhuilaga, ojāla, Bible wui Simeon thāda, ningyāng unglāk eina, ma, i ara shaphaira. Iwui zingkum shākhawui ngalungla naongarāna arāzāna shunmihaira. Ramnaonala, khongnai, ngasotnao kayā rāzanglaga, hikathā zimiksho mayonmihaira kajiwui ningyāng khaung hi leiranu. Kala, Isaac rarlāk kahai atamli, anaomayara Jacobna, sā hāngmilaga, ngamulāk eina shaiphān hāngmida, ningyāng khaungwui vang sokhami thāda, naongarā arāzāna hiyākha sākhami hiwui vang, Isaacna ningyāng ungda Jacobli sokhami thāda, isoniwui khararchan lākshong thāsāsa kha. Ningyāng awui asālam amikla ngazan kahai atamli, Jacobna mathālāk eina ngarānkhami chiwui vang, ningyāng ungda sokhami thāda. Aja naongarā, arāzābingna, arihāngarā, arihāvangarāna, shimkhurna, hiyākha hakda sākhami hiwui vang, awo Sangmihingwui ningyāng khaung chi, Varewui ningyāng khaungla ngasāranu, kala chiwui sokhami chi, naongarā saikora tungli tāshungmiranu kaji hi hāngkhangaina. Hi ngasoda, ithum ara hiwui shimkhurna phaningchingkhavai, khaningkaida khalei ngalung hi lankhavai sāsa. Lunghar khu hili rāsanghai kasā, Lunghar Baptist Church wui khamalinga yaonao sākasā, awo Ronhungwui naomayara, awo Sangmihingna zingkum shākha okkapai kakashungwui zimiksho hi khamayon eina ngasoda, Varivarana okpai khangasak, Varivarana sokhami hi ithum aja theingarumkhavai, kala aja eina thuilaga khanuithot khawon kashonnala Varivarana somida LW Sangmihing hi zingkum shākha okpaiya, shākha lāngda okthuiya kaji ningkashi wuklung chi leingarokchingkhavai. Ithum kānthuihai sālala nganingchingki kaji ngalung hi aja 26 March 2024, Tuesday thang hi, Prohoirao nganingkhui rakhui ina LW Sangmihingwui 100 years kakashungwui memorial stone hi Varivara Avāva, Varivara Naomayara, kala Varivara Manglā Kathara ming singda lānkhamina. Ara, tui tui hi ara, Mister Thanre, L.W. Thanrena pāshokmiranu. Hello. Memorial Stone wui kachot ina pāshokmigei. 100 years anniversary celebration of Mister L.W. Shangmahing, son of late L.W. Ronhung, Lunghar Village. Date of birth, 26th March 1924. Ana Yarwan shop leilaga, Yangpang shop leilaga, otram ngathāmikahai awui service bing chiya. Khareli Lunghar Baptist Church CYS Chairman, 1947 to 1946. Kakhaneli Lunghar Baptist Church Primary School First Headmaster, 1948. Kakathumali Lunghar Baptist Church CYS Secretary, 1947 to 1948. Khamatiyali Lunghar Baptist Church Women Society Ojā akha sāda yangsangmiya, 1947 to 1952. Kaphangāli Lunghar Baptist Church wui Clerk, 1948 li. Katharukali Lunghar Baptist Church Choir Director, Volunteer, 1950. Kashinili Namrei Baptist Church Pastor, 1951 to 1952. Kachiyadali Jessami Primary School Headmaster, 1952 to 1953. Kachikoli Raphei ME School Teacher, 1954 to 1962. Katharāli Road Mahoral PWD, 1962 August to 1985 June. 11 li Section Officer, PWD, 1985 July to 2004 April. 12 li Raphei Progressive Fund Secretary cum Accountant, 1964 to 1969. 13 li Raphei Government High School Board. 14 li Lunghar Land Committee, 1982 to 2015. 15 li Lunghar Baptist Church CYS Platinum Jubilee Chief Guest, 2016. 16 li Lunghar Baptist Church Centenary Memorial Stone Unveil, 2021. 17 li Lunghar Baptist Church wui branch church bingli volunteer service khami church bing chiya. Khareli Nungbi Khullen Baptist Church, kakhaneli Kuirei Kalhang Baptist Church, kakathumali Sihai Khunou Baptist Church, khamateli Kuingai Baptist Church, kaphangāli Chingai Baptist Church, katharukali Khamasom Khullen Baptist Church. Unveiling of Memorial Stone, Reverend Nganingkhui Rukhui, Pastor, Lunghar Baptist Church. Kala khanukli zangda khalei chili pātāmilāk haowa. Mister L.W. Shangming, son of late L.W. Ronhung, wui first wife, Missus late L.W. Lanaola, kala second wife, late L.W. Mikzola, kala awui naomayara preiva, gahara naongalāvawui kala ara azābing. Late L.W. Mikzola naongarābing. Khare sāda late L.W. Wonmi, kakhaneli awui preiva late L.W. Francis, kakathumali late L.W. Tamila, kakathumali L.W. Vareiso, awui apreiva late, sorry, L.W. Themila, kaphangāli L.W. Chansala, awui agahara R.V. Somi, chiwui thili L.W. Khavangsing, awui apreiva L.W. Joyce. Late L.W. Lanaola wui naongarābing, khareli L.W. Rushang, awui apreiva L.W. Ramreiwon, kakhaneli L.W. Ngatangmi, awui apreiva Rulemla, kakathumali L.W. Bijoy, awui apreiva L.W. Eunice, khamateli L.W. Houston, awui apreiva L.W. Joyli, kaphangāli late L.W. Chinaongam, katharukali L.W. Boon, kala awui agahara L.H. Jonah. Awui late L.W. Mikzola wui ara azābing, khareli L.W. Pamyachon, kakhaneli late L.W. Chingriwon, kakathumali L.W. Ngayammi, khamateli late L.W. Jihanso, kaphangāli L.W. Ngammi, katharukali late L.W. Horshon, kashineli L.W. Ningkhanphi, kachiyadali L.W. Ningthemmung, kachikoli L.W. Semichon, katharāli L.W. Kazipmi, Tharāda akhali L.W. Mahoshon, 12 li late L.W. Pamring, 13 li L.W. Mashungam, 14 li L.W. Tharana, 15 li late L.W. Soyurpi, 16 li late L.W. Yokmi, 17 li L.W. Yangmeihor, 18 li L.W. Shangaipi. Late L.W. Lanaolawui ara azābingna, khareli late L.W. Shavamthei, kakhaneli late L.W. Tani, kakathumali L.W. Khareila, kaphangāli L.W. Somadai, kaphangāli L.W. Shangshim, katharukali L.W. Shangringam, kashineli L.W. Rinyo, kachatali L.W. Thanrei, kachikoli L.W. Zingranphi, 10 li L.W. Kachingmi, 11 li L.W. Mahairin, 12 li L.W. Sumili, 13 li L.H. Sylvester, 14 li L.H. Christina, 15 li L.H. Purina, 16 li L.H. Wetnina, 17 li L.H. Glorison, 18 li L.H. Dissension. Awui ara azā hi total li 36 nei. Kala ana kapharā naongarābing hina tharāda akhanei. Ishāwoli zingkum shākha kāda nganaomida khalei, naongarā mikahai Kasā Akhava Varivarāli kachungkha ningshi. Kala aruila zatvākida khalei awui mirinlila Kasā Akhava Varivarā china ali arui naongarā mikahai thāda, nganaovā machingranu, kala okpei mirin, kala ringkaphā mirin chi okthuiranu da ning hiyāngla tanghaowe. Happy birthday, Awo. Awui ara ivānao Thanreina mathān pāda mihaira, ara azā thumrāda tharuk business tamina zaka, tazan kathum kākahai hi kapai maningmana, hi Varivarāwui sokhamina. Athang hāngkahai thāda, Ojā Shangmeihing thuipopda yaron shapda leilaga, Somdalli tamarum kasā awui ngasotnao akha, Tushar Chanhongwui eina M.Y. Alungleng, Alungleng mayarnaowui naongalāva rāda lei. Ana minute, second hangmati sākha khuilāka jihaoda, atam chi rākhuimihaoranu. Khare sāda ina ishāvāwui ngasotnao Ojā Shangmeihing anili ngasotnao sākhangasaka Vare chili ningkashi mida leiya. Kala leikashiya Ojāli zingkum shākha thanrā khamiya Vare chili masotmilākda leiya. Khayāshi khangaiya iwui leikashiya avāwui ngasotnao shimkhur, kala shimkhur hina leishilāk eina invite sākahaiya leikashiya ojā ngarā katongali ava mahāngvāsālala, ram hili leida khaleiya ojā ngarābing ranu, khuruinaiwui ojā ngarā ranu, awunga khuwui hangvanaobing saikora, hikathā atam hili masotmi khavai apam hili rānganing khangasak chiwui vang latluida iwui ringkaphā chi phongkashokna. Ina ishāvā aniwui khamashitwui maramli thāda tarākha hāngkhavai leiya. Kha ina kateokha thāda shutlāk eina hāngga. Ishi rākhareoda ishāvā hina kathākhala jiakha, Ojā Shangmeihingwui shim chi, Ojā Shangmeihingli rāngathinga. Kala awui shim rāngathinga. Ojā maleisāmana. Kha ana shim chi ngathingshoklaga seihā sāsangmi. Ani leisāda anili seihā sāsangmi. A maleithu, maleikasā atamli marakrakli ishāvāna kharā atam chitharan chi, ana ojāwui vang wuklung eina chara tālaga seihā sākhami chi leichinga. Iwui ningli thāda, yo, athumwui ngasotnao sā hiva aman saklamo da iwui ningli chi shānkhuiya. Da ngasotana, ngasotawui naona hili yaokahoma sāda khalei hiwui lungli, arihāli kala ngasotawui naoli mamaishi ngasakmara da, ana apam ngateida pamsālala, Imphalwui eina kālala, Imphal, Ukhrulwui eina tālala, ana mathānthup eina, phei ngavenglāk eina, madam la kathāda leilikhala kaji hi zangahānmichinga. Ina iwui ningli ringkaphā hāngkhavai maleimana. Achāva, ishi ishāvā leisāsi kajiva, kahor ram hili okthuisāsi kajiva, mashoilākla ishāvā hili rānganinglaga ojāwui ringkaphā hili tuikhur khani akhamanglala rāvaolākra. Kha mirinli shongza khangakhui, tanda khare khanao hi leihaokada, avāna rithuihaokada, kahor ramli maleithuda masākapaina. Kha aja ina awui nao, ngasotawui naongalāva akha sāda, iwui ringkaphā chi, aniwui khamashitwui thāda ringkaphā chi thāda phongkashoklāka. Mamaishi ngasakmara jihaokada ninglumlāk eina shimli zangkālaga, naongarā wortamwui lungli maikhayā samphanglala, atuimang eina makatomla, lan eina zangkatomlaga, seihāla zangsāmi. Naongarā arui hili maleisālala athumnala mirinli mamalaimara. Awona seihā sāsangmi kahai kaji chi athum phaningungchingra kaji hi ojāwui mangāli thāda hāngkashokna. Kala ana hānga. Madam la nashi hili zingkum 25 kakashungwui jubilee mayonlaga zatra kho kaji hi ana hānga. Ina ishāvā thāda i khamalung vāthaowa. Ojā chiva mahāngmilu, nana ili leishiakha chi mahāngmilu da ali thāda hāngka hāngka chi. Kha ali kasat khami khaleiwui vang eina kahāngra da ina thāda khanaoli thāda machukkhuiya. Da chithāda ngasotawui arihali naongalāvali atam kachida ana phaningkhami chi i ringphāching kho, ojā, ningshi kachangkhatta. Aja rāshungda lumtur eina phaningmida, seihā sāmida, rākarsangmida khaleiwui vang, ishi chinaongarā kala iwui shimkhurna khikha maningsālala, kachonnao hi mika, ringkaphā eina khuimilu. Cho, ojā. Ringphāna ye, ningshina kho yo. Ithum naongarāwui khut eina khilā sā kho yo. Cho, okpaimeiralo. Nala okpaimeira. Cho, cho, ningshina ye. Ani khaini okpaimeira. Okpaimeira, cho, cho. Ningshina. Ithumwui yaokahomali ningshilāk haira. Hikathā kasaka atam hili ana program hi ungshung ngasakda, Varewui kaphā chānpao hāngkachipun eina ngasoda, ngarumwui hi ana rānkhami chiwui vangla ningkashi masot chungkhamida lei. Kala chieina ngasoda, achon Charitali ningshi, ngasotnaowui naongalāva akha sāda, ngasotnao kajiwui leikashi khara chi, achila masāmichingda khalei chi theilaga, shimkhurwui shong eina ringkaphā ningkashi phongshokluishitda lei. Kala naomayara Thanreli ningshi, ana mathālāk eina ngarumwui hili kapikahai script chi pātāmi kahai chiwui vangla ningkashi masotmida lei. Ara ithumna presentation wui mai vak reivākhavai sāsa. Khare sāda ishāvāna ramnao katongali ningkashiwui azak sāda kala church li ningkashi azak sāda rimeikapta ithumwui khayāshi khangayi Reverend Nganingkhui Rikui, Pastor yaokahomali, aja hiwui ngarumwui ana rānkhami chiwui vang ningkashiwui azak sāda pāngrānnao akha sāmingaida lei. Chieina ithum ojāna mangā vākhali akshida. Kakhaneli, ramnao saikorawui mathun eina ithumwui kha hiwui awunga, L.W. Mataisang, Headman Lunghar Village. Kakathumali David Ronru, shimrei. Nungbi Khullenwui, Nungbi Kachuiwui headman, Loli Kachuma headman. Kakathumali A.S. Aso, Nungbi Khullenwui headman. Chiwui thili Ojā Laikson Chacho, Pastor, Lunghar Haobam Baptist Church. Chiwui thili Thotshang Kazingmei, Kuingai Baptist Church wui yaokahoma. Phoneda introduce la hi sākahaina. Arui arui ishiwui local hiwui eina ayarli pastor sāda khaleina, Kuingai Baptist Church li. Chiwui thili L.W. Frank, a hi Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulwui chaplain sāda khaleina. Chiwui thili G.S. Reisangmi, ishi Lunghar Baptist Fellowship Chorcheng wui chaplain na. Chiwui thili Ojā Vareyo, K. Vareyo, Pastor, Nungbi Khullen Baptist Church. Katei chi ashama continue sānaosa. Arui chieina tangsāra. Arui ithumwui function hili katonga hi ripsāda maleithukida athangwui introduce kasā chili mavākashung leidalei. Ithum shimkhur hili kara ishāvāwui vang mashitmeikap kaja Hunphunwui eina Doctor Somi Sareo, shimkhur hiwui vang atam kachida concern leimiching kaja ithumwui ojā akhana. Chieina ali akshida introduce sāmingaiya, akshida khanganingkamilu chang. Phoneda na iva akshida kaolu cho. Katei mikhavai va leidalei kha program pa hi kuplaga ashama cake kashai atamli khila vātluinaosa. China akhana, ara kakhanena ishāvāli leishida naongarābingna kala awui relation khalei shimkhur, awava shingarā, Longpiwui eina, Lungharwui eina, kala kateiwui eina ningkashi asak sāda mikhangai leidalei. Chieina khare sāda L.W. Ngamsha, L.W. Ngamsha ishāvāwui akatona, ishāvā kala awui naongarābing nala ningkashi kala ringkaphā phongshokngaidalei. Arui rilāk eina ishāmeina century celebration samkaphangwui vang, i kala inaongarāna present pānglan sāngaida khaleina. Inaongarā hi shini lei, mayarnao mati, shanao kathum. Chiwui ngachaili kharara mayarnao eina paisho mayarnao mawon sāthuikahaina. Kha thālala ara samphanghaoda, ara ngarāna khāngkhuimida, ithum katongana ishāmeina 100 years birthday celebration samkaphangwui ringkaphā sāda kachon hi ngavaimikida khaleina. Kakhaneli Mrs. Kathingla Thumra. Chiwui thili Mrs. T.H. Kathinglawui naongarābing, china atam rākhuimilu. Chiwui thili Nungmi Khullen, Ishawo Lungyao, ana atam rākhuimilu. Chiwui thili Mr. H.S. Ngumsung and family na atam rākhuimilu. Chiwui thili Mrs. R. Rishomra kala awui naongarābing na atam rākhuimilu. Chiwui thili L.W. Pichoi kala awui shimkhur naongarābingwui eina atam chi khuimilu. Chiwui thili T.H. Khuso, T.H. Ningkhalem, T.H. Leya, T.H. Grace. Hina ishawo shina. Chieina atam chi mathang mathang eina rāda hivakli atam chi kharā khuimilu. I hi ishāmei Shangmihingwui azarva paishovana. Ishāmeina ili zingkum 26 mataiya. Chithālala i sārmeiya. Ishāvāwui, ishāvā Ronhongwui leishimeikap kajiya naomayara khararana. Ishāvāwui lungchānnao sāhaoda, ali ishāvāna wuklung eina leikashi, Varivarali pokhami sokhami chi mashimānmada, aja rāshungda, ishāmeina zingkum 100 kailala, 74 years zatda khalei ili ana nganuimeida lei. Kachangkhat Varivarawui sokhami leikahaiya mi hiliva mahankhuiluimana kaji hi ishāmeiwui mirin eina ina shākhi sāya. Ithum saikorana theiya, ishāmei hili North katongana makathei maleimana. Ishāmeiwui eina i ringkaphā kachungkha samphanga. Ina yaokhoma shimkhur akha sāzatda leilakha, ishāmeina izarva, ina pao nganaiya, mibingna matuisālala wuk makhananglu. Ina ramli vākhangahān eina, imak nani mathālāk eina pamda lei kaji hāng kaji eina, i kashikha okathui sāhaida ringphāya. Ina ram zatda leilaga na khipāshikhala da ili khangahān chitharan, ishili hāngkhavai mi maleisāmana, ina machukhung tharan. Ishāvā mawon sāthuihaowa, ali kathei khararnao kachungkha maleisāmana. Kha i Shangmihingwui azarvana kaji eina, mibingna, "Oh, na ashi azarvala, theihaira, theihaira," da ishāmeiwui ming eina ili ngachāna. I ningshi kachangkhatta, i ringphāya. Kala ina ramli pamda leilaga achiva, i nashāmeili hotel li vāsamphang kho, Shangmihing chi nashāmeina jimo, iwui ngasotnaona da ram ramli kazat chitharan, ungkahānga awui ngasotnao kachungkhala samphanga. Chivang i ringphālāka. Kala chili lāngda ishāmeina ili marak marakli wuk makhananglāk kalo, ina ramli zatlala nawui pao nganāda lei da kahāng chi i ringphānaiya. Ili zingkum shākhawui azarva paisho sākhangasakwui lungli, ili okathui hili okthui sākhangasakwui vang, i kachangkhat ringphāya. I Varivarali seihā masātheilala, iwui wuklungli ringkaphā chi ngalonga. Chieina aja ina, iwui naongarāna leishilāk eina ishāmeili khikha makhaninga kachon ngasāsālala, leikashiwui azak sāda ina ngavaimida khaleina. Khangatei ina malaikahai akhana, ishāmeiwui nao hi tharāda akhana, ishāvāwui naona tharāna mawan sāthuikahai zanglaga, arui awui azarva ngarā, ithum akadong ngarā zanglaga phangā ringda lei. Ishi phangāna. O Lungyao. Avā Lungyao. Ishāvāwui ava katui. Hi Longpili fu khavāna. Hiwui awui naomayarana hi. Ashi. Ishāchi Shangmihing, nana zingkum shākha kakāwui nitrei hili rāngarum khangasakwui vang ningshilāka. Kala chiwui ringkaphā sāda, nashāvawui akatuiva ngarā Nungpili khani lei. Ishāva Thileilawui naongarā ara zābing, kala ishāva Mikcholawui naongarā ara ngarābingna aja nawui celebration hili ringkaphā masot khami phongkashok sāda, nanao, nakato horan, nanao horan, naru horanbingna kachonnao kala chili ngasoda Tangkhul custom, Tangkhul culture wui athishurda Pasi hina mayarnaowui kuihonna kaji hi eina ngasoda nali masotmirumda lei. Nextly, ara ishāvāwui azara hi chingaili kafuna, chieina azara kala naongarābingna leishida pānglan sāngaida lei, chieina atam chi rākhuimilu. Ishāwo kharali zingkum shākha kapi khangasaka kasā Akhava Varivarali ningshiya. Aja hikathā ishāwoli zingkum shākha okpei ngasaklaga hikathā ringkaphā ungzang khangasak hili naongarā ithumnala hithāda Samkaphang kala Lunghar ramnao saikorali azak kathei samphanglaga ningyāng khaung ringkaphā kachungkha phongshoka, Vareli ningshiya. Matailāk eina hithāda hāngngaiya kajiya, aja ishāwowui zingkum 100 kakashung khamayon hili ishāva hi zangngailāka. Iya i ungzang khangai. Ishāmeili i azak theikhangai. Ishāmei ini ara azak matheingarokluimeiya. I azak theingailāka ini, kha i mararthura da. A ningyāng maunglākla ningngaimālāk eina shimli pamkahaina. Naongarā ithumnala ungthei ngasakngailāka aja. Ishāva eina ishāwo hi azak kathei masamphangluimara. Kha kathāsi ishāva hi ngazanhaida phungung phungvāla masāpaithu, mazatrarthuda, kathāona avana ungngailala maungluilu. Apam ini, ikatuiva inina ungahānhaoka da hānglaga aja ishi ikatuiva ini shangkahaina. Chieina chinga, Lunghar ramli okthuida khaleiya Lungharwui ramnao saikorana ishāvali Lungharwui yollā akhana da aja ishāvalila ringphālāk eina okthui ngasaka, okpui ngasaka. Ala zingkum 100 kakida ishāwona kahāng thākha, zingkum kathum mang vātda khaleina, aja hi zingkum 97 kahaira da athang awoli ngahān kajaina chithāda hānga. Chiwui vang eina Lunghar ramnao saikoranala ishāvalila ishāwowui thāda zingkum 100 kakapai, kapaida okthui khavai saikorana seihā kasāli phaningungmilu kajila hāngngaiya. Chieina aja ishāva hi ishāwoli pharā kharumlāka. Chieina arui ishāva katuina hānghaira, ishāwona kapharā arui ringda khalei, athum phangā ringda khaleina. Chieina ishāva hina ishāwowui pharā kharuma azar akhana chi. Chieina aja hi awui naongarā ishi mati, ishāvana kapharā shanao kathum mayar akha da ishi mati hina ishāwoli kachon hi awui zingkum 100 kakapaiwui ringkaphā ningyāng khaung sāda hi mingaiya. Ara next li HS Ngamsung kala awui chinaongarā, ishāmei LW Wonmiwui makngarābingna phangran sāda khaleina. Chiwui thili LW Bijoy and family. Naomayarana, Mei Bijoy. Chiwui thili, ishāmei LW Wonmiwui naongarāva kathum leida khaleina, chiwui paisho pava LW Ngammina avāvali ningkashi ringkaphā phongkashok sāda anala pānglan sāngaida lei. I Ngammi maningmana, i awui achonna, ina awui mahut sāda awoli ngavaimihaoga. Iktuiva khanila ungzangngailāka thālala, apam tāda pamkahaiwui vang eina maungzangrarthura, chieina aninala awoli ningshinaiya, leishinaiya, ungzangngainaiya thālala, iwui ithumwui salam kala ithumwui seihā hi hāngmihaolu chieina khanganingna, i hi emotional mazākhavai kachungkha honngaira thang eina kha awoli shuihaida chapnelāka. Thāda aja zimiksho hi ishi shimkhur leishilāk kahai kachungkha mangarumrarmada, kala thikahai, mawon zāthuikahai kachungkha leihaokada, thāda athumli phaningunglaga emotional atang eina sāhaira kha khāngda khaleina, kha arui thāda teonao sāhaira, pheomilu. I, ishāvāwui, ishāwowui mathāmeithui kaji, naowui naova maningmana. Ngashak ngakaimeithui kaji chira. Ishāvā hi, ishāwowui spoil sāmeithui kaji nao akhana. Thālala, ishāvāli ishāwona leishichinga. Ishāvāna ili hāngchinga. Chonchon awo hi ningai mamathāmana. Kha thāsālala awui wuklung mathāna kho. Awoliva mailemlaga polu, thākha mihaowa da ishāvāna ili hāngchinga. Ina nganuilaga ina awoli mailemlaga pokhuikahai kachungkha leiya. Ishāvāna awoli ngakaishikahai, chotngasakkahai kachungkha leiya, ina phaninglaga regret kachungkhala sāya. Mathāda ning ngateikhuika, maning ngateikhuikhala awoli matheithura kha. Ishāvāna arui mawon sāthuisālala, awui nao kharar akha sāda, ishāwoli, ishāvāli kachungkha leishimikahaiwui vang, naongarābingli kachungkha leishimikahaiwui vang eina ningshinaira da Varivarālila masot chigatngaiya. Awona nao kachungkha nganaolaga, naongarābingwui kaphaning kachungkha masāmirarsālala awui best chi milāka. Ina awo eina ayili kasāngkha ngasopameida theiya. Naongarābing chunghaida, ishāwoli saklāk eina hospital li kazālaga phungvākahai i matheilākranga, arui rāshungda Varivarāli ningshiya. Kha naongarābing chunghaida athumwui demand masāmikharar atamli, ishāwo BP high sāhaida, kazāhaida, bed eina mathuirarlui kaji, ina face kasā ina katheiya. Avāva akhawui mirin, naongarābingwui kaphaning sāmingainalaga masāmikharar chi hithālamo kaji chi aruihon phaningkhuilaga ishāwoli lumashana. Thālala kachungkha ningshiya, ana awui naongarābingli, aru azābingli peida mayangsangmirarsālala, samphang kachida thāda ana ithumli leishilāk eina ngahānkhami, leishikhami, ithumwui demand sākhami saikora chiwui vang, naongarābing, aru azābing saikorawui mathun eina awoli kachungkha ningshihaira, aruila taida khaleiya mirin, phasā mathāmeida okkapaiya mirin ngasāranu kaji chi hāngchiphunngaida lei. Ithumna restaurant li athei shaikaphā vāshaiakhava, ya, khi mamei ingredients, khi mamei sanglaga hiyākha shaiphā kaji khala kaji phaningkhuiya. Aja zimiksho hi awowui ringkaphā zimiksho, okkapaiya mirin zimiksho ngasāhaokada, awo hi khiwuivang eina hiyākha okpai jikhala da mi kachungkhanala phaningda leira. Ina theiya, awo hi khiwuivang hiyākha okpai jikhala da, khare sādava mei Varivarāwui lukhamashan chi haklāk kahaiwui vang eina okkapaina. Kakhaneli awo hi kashai kashak mashunglāka. Ina thuitheilaga ana kwa, biri, chirup, nisha, zam khamang matheilākmana. Ishāwo hi tharlāk kahai, kashak kazāli tharlāk kahai mi akhana. Chilāngda a hi ithumva sā shaingai thangva khongphei akhala shaikahaila ngavaiya, chikathāla mangavāmana. Kashai kashakli tharzāri kahai, phasāli leishilāk kahai, mathālāk eina maintain kasā awo akhana. Songainaya awoli, chiwuivang eina a hi hiyākha okkapai mirinna kaji hi ina shānkhuiya. Rāzangkahai ava avā ithum saikoranala awo mirin thāda okpaingaiakhava, ithumwui kashai kashak mashungmeisa, ithum Varivarāli, ithumwui phasā hi tharmeida okthuisa, thāakhava ithumlila Varivarāna lumashanmilaga, phasāli sākazān maleingasakla, awowui thāda mirin okkapai hi ithum saikorali ngarumsangmira, kala ngarumsangmiranu kaji hānglaga tanghaoka, ningshinaira. Ara chieina tangsārisa, next li khuikārinaosa. Arava refreshment, ning refresh sākhavai ithum chaosa. Lunghar Baptist Mission School wui staff bingna ishāvāli leishida masotlaa eina present sāngaida lei. Chieina LPMS wui staff bingna atam chi rākhuimiranu. Chi kupngashida i manganingluike, khare sāda LW Shangmahingna awui brief sharing chi ana atam chi khuimira, chiwui thili Shāvā Kato Ngamshana khuimiranu. Chi khani chi kupkhareoda Lunghar Baptist Women Society wui executive bingnala ashiwui masotlaa chi khangarān sāmiranu. Mission School ojābingna laa sāngaide. Ishi Mission School. Mai. Khangachei leikashi hakmei. matakhak kahaiya Varivara. Angthor thor thak ingar kathuiya atam tharan, kazing hi rohaora da iwui kharanglāk eina leisai. Chieina ishi atanna hānga, avā awui makhananglākalu. Yaokahoma kachungkhana nawui vang seihā sāmida leiya da hānga. Hithākha maina arui ithumwui kazip hili haphunglom leilākla, zingyat mathālāk eina mida khalei hi matakhak kahaiya Varivarawui khangarānna, ningshila maramna. Mai arui hāngserhaira, aja zimiksho hi iwui kapharāwui zimikshona. I phunglim ngareili pharāsanga. Ishāvā Long hi Vareshi sākhareli zanghaoda, Ojā Yarina thānlaga phunglimli Vareshi sāda arui awui ara azābing, naongarābing, Varivarana lumashanmida arui ngalungguilila kapisanghaira, kala khamorna hāngngarok serhaira. Vareli ningshila maramna. Ina aja iwui hi centenary sāthuihaokida, iwui haokaphok katamda leilakha, iwui khararchan eina phoklaga, iwui katang eina tangda hāngngailāka. Kha atam makhaleiwui athishurda katatser kahaili tai. Ajawui function hi ishi achān eina iwui ira, iwui leikashiwui ira, athei manina, Ishāvā, Ishāwo nawui phaningung khavai ngalungkui akha shunmi phalungra da, ina mashunnalu. Achān chotda lei, mafu ot phun phunglaga chotda lei. Awui leikashiva, arihā eina aruiwui okathuili, okthuida leilakha, ngayin khavaiwui vang da, awui pangshap shoklaga, zingkum kathum mati phungrāda khalei hi chotlāka, inao masālu. China khikha mathāmana. Atamna mayāmida sākapai atamla sālala, zingkum naola mala sānaosa kajaina. Ishi asona, chānna, ira themna, ai chi masāpaimara. Chiva zingkum shākha akha thuihailaga, yo da china sāura khala. Ina hāngda khalei pava, chotda leiya, khanangda leiya kaji tuina da, ai, khananglanu, chotlanu, Ishāvā, nawui vang ina phungmira da, aja i homalāk haira, yaruili. Iwui vang eina nathumna zingham zingyatli hiyākha chotlaga khāngda khalei hi, i yanglaga vaishilāk haira. Kha nathumna ili leishida, nathumwui kachot kachāng khāngda khalei saikora hi, khavāt makhaleiya Varena nathum saikorali somiranu. Kala inaona, chānna, kala themna, iwui vang hiyākha kharut phungmida khalei hiwui vang, anili, wuitungli, shari kashongwui tara ruok makachat thāda, sokhami chi matangla, zingphā thāda tāmiranu. Langmeida phasā khamathāla, ning chingri kahaila, okpeila, mirin ringkaphāla, sinā lupā lanna shikeila makhavātli miranu. Aruivali, anaomayarali, anaongalāvali, leishilāk, lumlāk eina, shipamlāk eina nganaoda khalei chi, Varena lumashanmida, okpei khamataiva akha sāranu da ina Varewui mingli suihaimida khaleina. Langmeida, aja iwui nao mayara Asona, Hungsingna, Pamya Johnna, langmeida, awui Ngemina, ani Arihaina, anivawui kachotli phungmachida khalei hi, ina chukmajilaga ningshila mararmana. Ashee matiwui tunglila Varivarawui lukhamashan, Varivarawui leikashi chi katang mavaila katingkho thāda rotāmichingranu, khanang kazāla maleilākranu da, ina chi iwui wuklung eina pomida khaleina. Langmeida, iranglā, inaongarā, ikatongarāna ili leishida ngachonda khaleiya hi Avā, O Varivara, na theimilu. Athum aja zimiksho ili, athum hi kachokachāng saikora rālaga ili leishida lumashanmida, present sāda khaleiya athum saikorawui tungli, O Varivarawui makhavāta sinā lupā lanlāk sakzāla, okpaila, phasā mathā saikora ngarumsangmilu. Na ina suihaida lei. Langmeida, aja hili zipda khaleiya khayāshi khangayiya Reverend Yaokhomabing, officer bing, ojā ngarābing, kala kazip kahaiya member nathum saikorana iwui vang eina yākha chotlaga khāngda khalei hiwui vang, Varivarana khavāt makhaleiya sokhami chi nathumwui tungli tāshungmiserranu da, ina chila iwui wuklung eina Vareli phaningmida lei. Ina arui hāngngaira, iwui centenary sāthuihaoda, ina sākahai, i tamda leilakha sākahai, kala i yaronda leilakha sākahai katonga haophoklaga, katang eina tangda hāngngai kha atam makhaleiwui vang eina, chingrāda nathumna kha khangmihaolu kaja, i morei kaphunga i khangazanlana, iva marānaona, ishāva maleimana. Kha ishāva mihutana, ishāva tuina ili leishilāk eina, lumlāk eina rānganaomida ina awor kateokha tamkhui. Awor kateokha tamkhui chi Varena lumashanmida, ili iwui mirin peida service sāngasaka. Arui eina tangda Varivarana ili lumashanmida, sinā lupā kateoteo samphangda khalei, Vareli ningshila mararmana. Chieina, ina service hi kathāda samphangkhala kajipa chi changcha, nathumli kapona, ina hāngka. I lairikla kateokhamang tamkhuiya. Ukhrul High School li class 10 na tamkhuiya. Chieina ithum chi first terminal exam sāhaisai. Kha Varewui lumashanna i chi ina first tā. I ringphālāk eina leisā atam tharan, kashurik eina sorkarna, Manipur sorkarna, o, government wui service sākhangaiya mi, ojā sākhangaiya mi katonga class 8 eina phoklaga katonga kajuiya tangda tangpaira da notice mi. Yo, hi iwui ningkachānglāka, i vāzanglākra da i register sālaga vāzanga. 1952 wui June tarik 15 li porikha sāi. Mi chi sorkhangsainai, kazingramwui sirā yākhai. Shanna makam. School tongali full sāda, haoda, bench akhali mi khani pamki kaji mahutli, mi kathum thum pama. Chieina iwui khangalem mi khani chiya, putu akhala makatheiya mi sāsai. Khongjainao akha, Meiteinao akha. Yāshongli, wuishong, ina lungthung zang. Itao khani, nani khani class kayākha khala? Ai, ojā, ini khani class 10. Class 10 pass sākahaina. Oh, chiya phālāka. Khi division eina shoklei? Oh, ithum, ini khani second division eina shoka. Oh, second division na lairik themdalei. Phālāk kahaira. Sāhaosa. Chieina question paper chi yaorāhaira. Varivarana lumashanmida iva haophok eina tangda, tang eina tangda, iwui vang ngaveng kong eina leisai. Ya Varivara, morei phunga khangazana ina seihā sāna khuisangmilāka chong. I Vareli ningshi. Chieina ani khaniva makapilākla pamdalei. Nani kasāda makapilākla pamda khalei khala? Oh, khala matheimada. Yo, sorry. Hi matheiakha nani ojā kathā dong sākida. Hi pailāklaga va. Kha ojāna sāda, oh, ya 1 to 10. Iwui vang ngavenglāka. Ina serial kapida. Laga khamashunga answer eina sāshokshapra. Ara ina tong sāshokhaira. Ojāna themlākla ma. Ini khanili 50wui copy kasā khuihao kasā. Hai, khakapika khanili mamipaimana. Iya khakapika maningchānglākmana. Iwui mirinli. Athang nanina tharlāk eina ngazek chiya, ina 50 eina tangda, 60 eina tangda copy sākhuingasakra. Kha nanili kapikhailaga. Chieina ani masālāk chieina lumashanhaoda, 40 chi sālu da, 40 chi copy sākhui. Subject tongli, subject matina. Anga akha, English akha, general knowledge akha, Manipuri akha. Iva subject katonga chi ngaveng kong eina. Chieina ven chi, ri paper kakazipa officer pa china ili hānga, yo, ojā na khiwui subdivision la? Hai, iva Ukhrul subdivision la. Ot, nava mathālāk eina tamungla. I teokha tamkhuila, khaningsangda tamkhaina. Ye nava anga 100 samungaira. Chieina Manipuri la chitak kamaina. Ani khaniva akhala masātheilaga, iwui copy sākhuira. Meiteinaona Meitei chi masākatheingala, khakapika khanida. Katonga iwui 40, 40 copy sākhuida, anila pass va sāi. Chieina subject katonga chi, Varivarawui lukhamashan matakhak kahaiya Varivarawui pangshap, iwui vang pailāk haoda 400 li 400 samphanghaowa. Chieina director na matakhak kahaida, ai, hi ningmaong haira, aja exam hili PA song saizanglaga, IA song saizanglaga, hipa hi matric class 10 li tamda khaleilaga, ana ili summon sāi. Chieina, ibungo, na khikhala? O, Ukhrul subdivision lungna. As, nahākti yam khamatheng laikhai ko. Ai, sir, i class kateokhamang tamla ningsanglāk eina tamkhuina chi, ina langsom ningna. Ai, mashunga. Chieina aja hi PA la, IA la song saizanglaga, nana athumli double, double mataila, nava full samphanghairaga. Chieina ina nali, iwui khamor eina viva, viva sāsa cho, o sālu sir. Nawui sāngan kahai nganlu. Tara chi, athangwui no, takkam eina mati chi sāi. Irana hānga, question avali, paper avali question phangānga, magaga mira, khikhali, Luitan paimei, viva saklāka, pāngli zangsaka, khamorla makhalak masakma, miklali thing masaka. Loina makhi, mamajilākmana lei. Ana ili fail sākhavai, tak tak khange. Sālina tong ngahānkāda 400 li 400 samphanghaowa. Chieina ana iwui vang paper li phongmi. Hikathā mi hi tekhamatei mina. Hikali competition li full mark samphang okathuili saklāka da. Ana hānga. Chi school li zingkum 10 sāi. Jessami school li horzak kahaina li appointment mi. Chieina chili pamlaga, zingkum khani pamlaga, mapamngaimada ishi Yeingchiphei school li transfer sākhuihaowa. Chieina 1955 li BA akha, IA akhana, AI akhana, inspector da khalei atam tharan, iwuili first rākahai. Ojā khi subject khala da, Angkana. Oh, khuai sor sor kahai. Question kathum sāchithei. Sāchitheihaolu, ina sāchithei. Sāmithaolu, katamnao katongali sāngasakkapai chiya, ili chipatda lei, sākhanali ina sāmihaora vai, ila malung ngathao. Chieina, "Oh, sir, excuse me, makhal makha ani shupa hiwui kathum mati hi khasakai. I answer shokramna, na sāmiyanglu no," chi. Chieina ara, ava masātheilaga ngava. Chieina ara makharda sāvāhai. Ai ojā nawui chi masāthei mashokmara vai. Ina Ukhrul singlu jiakha Longpishong kāhaira. Yo ojā nawuili chang katamai da. Ai maningmana vai. Chieina iwui katamnaobing arui, Ojā Manao Long, Ojā Ngaitheng Long, khi athum masai, athum themei. Chieina athum ngavengkong eina sāchithei. Kha ina khangpai chi masārarthula. Chieina iwui katamnao, "Oh, inspector na masākathei, oh, shi ojāna hotchithei kho," chi. Ava ara kapā thaohaira. Awui khayakna haida, khamongla mashokthei chieina, "Ai ojā hina," da ina thilshoka. Chieina Ojā James li hānga, "Hai ojā, na kasāda hoda, hoshang khala, naramnaona jo achān kachuiya pa chi, awang kathemlāklu da," chi. Chieina ara Ojā James hānga, "Tamngaiyo, tamngaiyo. Nathum aliva mangphanmara. All round subject li mangphan. Awang kala, Manipuri la, English la, general knowledge la, ava katonga thei. Aruila ili class 1 to 5 ana hotda lei. Ishi school li, ana ili ngachonlei," da hāngngaina. Oh, 1952 li Purkha first kathāpa chi chilo. Paper li director na phong chi. Oh, chiya ngaphan phrungla lei. Mana mangphanmara da, ala vāshi sāhaina ngao thai. Ya, ana ili mashitkasang eina, inala alila mark chi mihao. Chieina chi zingkum 10 sālaga, hiya chotna phalungli. Imphal tai, April tarik 16 li tai. I phatai office yaothuiwa chieina New Secretariat wui chili, Public Work Department wui Executive Engineer Office akha leisai. Chili notice mathālāk eina yanhaisai. Regular road mahor, tharāda kha post leiya. Purkha rāzangngaiyabing tong rāzanglu da hāngleiya. Chieina, ya zanglu vai, azang chieina, Varivarawui lukhamashan ni, Ili leishilāka Varivara. Chieina ara written lila kaphungnao, tampaknao, katonga zong. Written li ina first thāi. Viva chi akhama sāsai. Kaphungnao eina tampaknao ngateihaowa. Chieina viva kasā atam chitharan, tekhamatei question eina ngahānli. Athum mi phangāna round table sā. Chieina ara iva zang vāngning khaleoda, hoi, nali makhekmala, mayar zakashilaga, iwui office va sinā thālaga, da hānga, ina manulaga, hāngngai. Oh, sir, nana ili zakshi chi, ipreiva, ili leishinaida, pamthon ke, kayāngla mashoksaklaga hoja. Ina yaola, 20 mark, manula 20 lakh mihaira. Maya, teo phakwing rokao se. Akhapānala, matakhak eina ngahān, pamlu. Chair va maleilaga, khikhi jihaola. Kha, ina, athumwui calling bell chi kreng kaja eina, ara khikha, peon chi mayarlāk eina ngasāmrāsai. Oh, idao. Thaklāk eina chair khamathā khuirāra, pamkhavai. Khuirā, ina leishi pamhaira. Ina yaola, manulaga 20 marks mihaira. Aja nashi, phākhuing rokao sa. Chieina ara kakathuma, athang nana, nawui shim eina, nawui pamkhavai eina, iwui office hi phaikar kayākha rāshungla. Sorry, excuse me, sir. Na thorwui phazat chi, pangpar kayākhana thokhala ji. Ina yuli haola, manula 50 mark, 5 mark mihaira. Ara chi. Chieina ara akhapānala matakhak eina, fan chi fer dang dang dakla. Thing kayākha ningning daklaila ji. Ina vālaga tak off sākahaina. One, two, three, ina yaola. Manulaga five zanglai. Ara chi 80 kahaira. Ara 20 mang vāt kajina full kāki kaji. Chieina Chief Engineer, Ojā Yangmasowui khamashitda, Pani Ton hoye, ana chairman sāye. Oh, Ojā na, na khiwui subdivision khala ji. Sir, excuse me, i Ukhrul subdivision na ji. Oh, nawui lairik themlākla da. Manipuri khikhala nava first thāhaira. Written na, written aya sālaga, ong ya ithum mapila sāthailaga. Aruila nava 80 kahaira. Ina akhang hānghaoke, na hi theiakha full. Ya ina, ana ngahāna. Masi phanzatda khalei hili, oxygen percent kayākha zangla ina nali science ngahānra. Oxygen percent kayākha zangla hānglu. Oh, excuse me, sir. 21% zanga. Mamashungmara, yes, excellent. Nava 100% zanghaira. Na akha khuihaira. Tamaknaona tharā huithuihaira, nana khuihaira. Nashi kaphungnao PA, IA thorong sai zanga. Athum akhon makhuilaga. Chi, Varivarawui pangshap, Varivarawui lukhamashan ne. Chi, da chi, chithāya. Chieina ara i, aya akhama shokki jinda, da bazar yaothui, da. Chieina ara, palmistry akhana, Punjabi akhana, kuisam makaphung akhana, hānga. Rālu, nali, nawui vang Varivarana hāngmilu da hāngda lei, ina hāngmika. Lupā 2 horsanglu, lupā 2 horsang chieina. Oh, ipreiva̱wui ming pishokta. Nathum mashitsangmara, Ipreiva mi horzak eina ina kapida. Hi khipākhala. Ina, ili machipat no. Nan kachipat kaina kachipat khala. Hi maleimala yo. Hi ipreiva da na kathā theikhala. Nawui Varivarana hāng. Sākha nawui ot sā i matheimala. Lupā 2 han hersanglu. Lupā 2 hersang eina. Athumwui porikha sā chi. Kala ina athum rida porikha sā. Tong horzak hāng. Yo. Nava Jishu ithumwui Jishu haida. O, Varivarana hāngsa. Matakhak kahai. Awui kathem chi. Laga awui English khamathā chi. Laga distinct sā kathar chi. Chithāda. Sāda sāda ra. Regular road moral. Eina moral, shanna mangkānmana, Imphal, Manipur li. Kha road moral kaphung tongla imang. Okcha road moral manglaga. Chieina ara SO e. Horui haira. Hi ngaraida khaleina. SO chi zang e. Chieina ithum, ishiwui batch 36. Chi zangsāla, Varivarawui lukhamashan, chili ina first tāhaida. Aja i Varivarawui lukhamashanwui manga eina. Chi SO sālaga pension samphanga. Tangkhulnaola, kaphungnaola, khipākha regular road moral, na SO kakā maningmana, ina langso maningmana, imang e. Chi khipāwui pangshap, Varivarawui pangshapna. Ningshilāka. Da, nathum saikorana ningshilāk eina, ningsanglāk eina nganākhami chi theilaga ningshilāk haira. Kha ina machithā kapai khani akha hānghaora. Ya ching rāda mion mihaolu. Khali ina ngachon kahai. Atam akhali kashuirak eina 1959 li, ishi alungpashina captain akhana thānlaga, nongmei singlaga, iramli shurk eina rai. Awunga vao mahaolu. Zingkum 15, zingkum 85, kachichāwui ngahā khuiphunglaga rālu da, makharāpa chi arui tukkhuilaga, tandi mira jihaida, vāsera, ithumla ila vāya. Chieina khayangla, arui thakda ngalāngda nathum ngahā chi singlaga, naramwui luiwukli thong khalei katonga sātek serhaolu. Central li order na tāsek, sātek haira. Kathum thangwui thili Manipur Chief Commissioner na naosai. Ana, o, Lunghar, zingkum 15, zingkum 75, iwui office hi akhama ngathor shong pung 10li mazangakha, naramli sakmeikap kaja, tandi mira jihaida, shanglaga, khiwui kashong kharang chi, passport hikha, appointment, special appointment, police appointment, ithum katongli avāva mi. Chieina ara ngashunla, ngayāla, ngathorla, chi mayon kapā thāda, tandi mamayonla masāpaila. Kachāng 10 kakā chi yonla, aja classroom li tāi. Ya classroom li tāina, awungana ili rāhānga, ya inao, i chothaira te, chieina na chingrāda, khatā khalā mihaosa. O shāva, ajava i naoshinaobingwui test leihaowa, chi makazat kapaina, kha nathumna hāngsālu, laga hānglai mongkha ina khamthor, zangkazat mihaora, maukhananglākalu. Kha nathum mahāng, makahokha, nathumwui kashoi kho da, ngathor thak, athum matina shok da, tai. Commissioner chi shangnasai. Ina lungthungli zanglaga, hithāda, "Excuse me, sir." Oh, khikhala. "Sir, ithum chothaira kho. Khutlai kasingabingna tandi sāhaida ithumwui. Ithumwui ot masāla, athum lunglo, aja hiwui kachāng maningakha ithum pai maleiluimana." Chieina lukhamashanna pemting kahaiya commissioner. Khakok mihaolu, na khi sāmikhala. Aya, Longbi eina, Lungharwui ngachaili Government ME School chiwui assistant teacher na. Very good. Nana hāngda khalei tui hi leikashiya tuina. Nathum khamasāna chotkahaina. TC li hānglu. TC li kahāng, ina ya order mikahai maningla. Arui master na hāngda khalei tui chi leishilāk kahai tui. Athum kharaimeina chotda khaleina. Kokmeolu. Dai kokmeo. Ye katongna ili sotmi. Ya. Nana aja iramwui kathok kachāng hāngmihaira. Varivarana na somiranu. Sai. So, ara hiwui chang hi mi akhala maleisāmana. Hili maleisāmana. Ina atam chi malaihaowa. Tangkhulli mithi kaphāwui kasak kayāngla mashok khaleng atam rā leisāya. Chieina ara hili mayarnao phangā kachonshim sālaga pama. Achiwui mithi kaphāwui makaphā official hili hibing hina ni. Chieina hibingli sāthat sera da yaronnaobingna ngakuk kahai sāya. Awoni report mi. Chieina awona, masāpapalo, mili sāthat papaila, iwui report masārang khain dana, kali kha masāpapaimara da. Ili mi phone tāya. Oi nao, na thakda kalo, i kasaklāk kahai akha leihaira, i ngasamkahai. Chieina ara ngathor thak chi. Ya, inao, na kaira chieina, ringphāna khan. Tengkili kasā. Hili mayarnao, achiwui mithi kaphābing, makaphābing pamda lei chi. Athumli iramnaona sāthat haora da ngakuk haira chi. Na khakā nganmihaora sai chi. Oh, ina, phai sākha, ishāvā, na ithāda ngahānlu. Iram tuina hānglu, ina khalatmira. Oh. Nathum khiwui state eina rā, khiwui vang eina hili kapam, kha hili pamkha kajina khamayā khuila, khipāwui khamayā khui, kathum chi ngahānlu, iram tuina hānglu. Chieina kahāng, oh, ithum hi center na Orissa wui state li mirāya. Chi kathāda mirākhala jilaga, Manipur state wui alungli kazanga, Ukhrul subdivision li khaleiya, Lunghar Phangrei da kaphung tekhamatei akha lei. Chieina thaklāk eina nashiwui survey department na survey akha khuingasaklu. Laga chiwui report thaklāk eina milu da. Hi, kala ishi state na ishili mikatā hi, kala Manipur na sāpaira kaji hi da surveyor sāthuihaisai. Chieina ina, yo, nathum surveyor da, nathum mi thira da kasāda. Aya, inao, na hila nana kanmihaira. Iram tonga thira da jo. Sāda mathiki da. Da chisai. Da chi chiwui thili 1992 li RKL ngareora da. Iram, kha iram ground malei. Kha kathāora, kha public pamlaga, yao ja shungming. Iramli RKL pamra, laga ground maleilaga, ojāli shangli na tingrā da katā pomhaora da. Ina tāda tākha mamingai jilala, Tangkhul khuira. Chieina mi akha sangmilu da, donor sangmi da. Ini ini tālaga, Chinchong tālaga, ai mamipaimara, ikdo, hiva, nana theilaga, nashi department tonga, ngasi luktain leilaga, yoda ja ranailaga, kha ya yaruilaga. Ada khamathor pung 10li zanglu jo, pung 10li zanga. Zang chieina rāsāmilu je. Ya, ina nali ya, yam sāpaimara jimna. Maningmala, nawui atam saklāka. Inawui pen na sothuihao. Jo letter pen, paper chi, table li parai, hui, na kapilo. Maninglaga, O, nana kapi chi kapilu mo. Kathāda kapira khala. Lungharli rāda khalei first week of January li sports meet ngareore, RKL. Khi nawui SO hili pung khanili in charge milu. Mihaolu. Proposal khamathā mihaolu. Ya, ya. Chieina ra, mibing, mili chungmeida leisai, ojā yo. Mik pakpak kahaine. Hiya kachi kathā milu. Chief Minister li pen sotkhui, theologian khui kapilu kajilu, kapida leida, da, tomato ngan tek lo. Da chi, 15 days mang mi. Ina kachāng kathum tangkhai sākhui. Logbook kasika pa china present, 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 ina absent, absent. Chieina Chief Engineer li report mi. Sir, nawui SO ina present jiakha SO, absent, absent ji. Kasāra khala, ai, bongo, that, chokro. Chief Minister, Chief ila maramne. Ini khanina crore semlala, samphangmara, awui kaphaning sākhuihaolu, theraolu, nawui book masingalo. Chi thai. Chi, Lunghar ningshi ka, maningshi khala, chi matheimana. Oh. Da chi nakha. Arui hi, hili Model High School leida khalei hi, ina founder na. Kathāda haophokla jilaga, Halongba Ojā Sangam hoda, ana ME School headmaster sāsai. Chieina ina phaningkhui, hi, Longbi shi kasumi, high school khuikahaora. Chieina ina Sangam, yang, cho ya, high school khuikahao, cho, junior high school. Laga phonda nan headmaster sāsālu. Laga nan Manipuri akha tākhuisin. O, ojā nawui chi tui khamathāna, cho, da. Ara awunga kathumli hāngchieina, athumna mathān thuppai miya da. Ara chi, chiwui appointment mikhavai pangshap chi, Ojā Rishang MP, Tangkhul Naga Long, khikha Changsakpa chi, kala Tengkham SO, ashik thumli power mikahaina. Chieina ishi school board ngazeklaga sā, apo so, ojāna thānlaga, phaisā ga ishāvā eina Ronlung ishi kathum haosa. Ara hokui hili kha, hi khuiyam, hi amiao. Ani khin chi changlaga, karino chi. He, khararchan sāsai sā. Khararchan khala. Ari chi, Longbi Lungharwui ngachai chi, ishi, iramna. Chi ishi school nilna. Chieina nawui ming haimihaoga, na aja rākhalaili, sangmihaora chong. Oh, yāya, mashunga. Kha iwui pangshap maleimako. Ojā Rishangli saklāk eina daklo cho. Yāya da. Ojā Rishangli khāngaina, ana, ai na sāmi, nawui in masā, kapam sāmi rakla da. Changsonanina, pai soren mihai da. Kaka. Laga ra chi, Puithili, oh, hiya, ningyāng mungna full-fledged class 10 eina zangkhuikahaora da, awunga kathumli ngazeklui china, mayāhaida, ara chi, wai, chiwui kachot chieina i mirin suita kajina. Ara iramma party leihaida, oh, school chi shimānkhavai sāhao kaikhana, ithumpana school chi ringkhavai sāda. Oh, Ojā Rishangli, tara preinao khamalekna, tara tali thum, sakmeida. Chieina Ojā Rishangna hānga, oi do, naramli, Sinakeithei eina, Tampakgui chili, akha lei, kaphungnao, ngarumlaga. Achi anina ri, ringai ri, chi masāpailākmara. Athum akha chili high school leilaga, kha ithumva Manipur government maningla. Him sāva iya nali mamashitluimara. Ro ko phon ko phon ne. Laga, sai. Ta chila, chari shangna, paisor eina mihaida, yangla, aja model school kahaida. Ta chi, sai. Ara akhamang vātda chāmang huiva. Akhamang vātda. Pitok hi pan chomi khala china sa. Chim chāmanglaga hāngke. Hāngkhangaiva kachungkha leira. Kha ithum hili pisangki kaji maningthu kida, athumwui vangla makhamachuk masāpaimana. Ana hāngki kaji khavātpa chiva, zingkumwui anniversary chili hāngnaora. Achiuya, hina shaphaora. Chieina, ithum tara kharummang khavai. Kala birthday akha sāhaoda, zingkum shākha kakashung birthday sāhaokida cake hi ishāvāna kaimihaora. Hui sokhami hi, Ojā Risangmi, chi Chorchengwui chaplain, Ojā Risangmina chi sokhami chi khuikālaga ithum tara kharumnao mangarum khavai sāra. Sokhami pongrumsa. Kasā Akhava Varivara, nawui mingli kachungkha ningshida masot chigatda lei. Aja zimiksho hi, ishāwo Shangmahaiwui zingkum shākha kakashungwui Varivara ringkaphā Proho nali phongchithei haira. Kasā Akhava Varivara, ithumna ringphālāk eina nawui chānpaola, message la shālaga awui khararchanla khanganā samphanghaira. Varivara, taida khalei atam zimiksho hila nana shithinvāmilu shitro da ngakaoda poda lei. Atam pung hitharan hili ithumwui phasāna Varivara luchang haokida, Varivara chiwui tungli shākha kakāwui nitleiwui celebration wui cake hi Varivara khuishai khuimangkida leida khalei hili nawui pāngthei khalei china rātharmilaga rāsomilu. Hikathā khuikashai khuikhamang eina ithumwui wuklungli, ningli khangayam thāda awui mirinlila nana ngayamngasakmilu, kala ithumwui mirinlila nana sokhami chi tāshungmilāklu. Kasā Akhava Varivara, nawui kaphaning eina vaikhamiya zimiksho atam pung saikora hi khangasāngasakmilu da arui pung hili nali seihā kasāna. Arui ithum cake hi khuising khuimang haoga, khuishai haoga, nawui pāngthei khalei china Varivara rākakngarummida ringkaphā ringkashi ningyāngkhaung eina ithum saikora khuishai khuingarum khavai nawui mingli seihā kasāna. Amen. Yarui mapamsangkhavai, arui ishi LPC wui Women Society executive bingna laa kasā atamva chi khuimihaoranu. Chi kupngashida Mister L W Ngamsha, shāvā katonala atam chi continue sāhaosa, chāmang manmanda atam chi chang, save sākhavai gap maleiluisa. Chāmang manmanda leilakha ishi Women Society wui executive bingna atam khuimihaolu. Nawui lukhamashan, chingri kahai lungli, okthui ngasakmilu naraoli. Nganingli nawui vang, chikatli nawui vang, limida nawui vang, sāvaimilu. Shichinmilu nawung, ramwui vang naraoli, nathangmet awala khangarum sangmilu. Proho, kasomilu aja, naraoli nana, nawui sokhami chi tāshungmilu. Nawui lukhamashan, chingri kahai lungli, okthui ngasakmilu naraoli. Kasuiwui kasuimang, okthuira pam hili, tātung kapai manga, iwui mirin. Nawui huikhami hi, maningla khi yanglei, shurchingra, shurchingra, iwui huikhamili. Proho, kasomilu aja, naraoli nana, nawui sokhami chi tāshungmilu. Nawui lukhamashan, chingri kahai lungli, okthui ngasakmilu naraoli. Atamna makhaleiwui athishurda yaruilila address masānganaoluiakha. Ina rimeithuida ishāvāwui background shikha hāngngai. Ishāvā hi ngalā khani shida khui ji. Rilāk eina ishāmei eina ishāchonli kapharāpa chi awo Kongzakwui azarvana da hānga. Ishāmei eina ishāvā, ya, ishāchonli pharālaga thaklāk eina ava chi thihaowa ji. Chieina ishāvā hi ngalā khangatei Halangwui ngalānao akhali shakzākhui. Ani ngakumlaga aniwui nao hi shini pharākhui. Mayarnao mati, shanao kathum da pharākhui. Kha kalashilāk eina ili rarkhamei mayarnao kathum chi thihaowa. Kala iwui thichangli kazang izarva akhala thihaowa. Mati thihaoda ara ishi, mayarnaowuili paisho imang ringda khaleina. Kala izarva khani leida khaleina. Chieina achonthang Palm Sunday ngashun chong chi izarva Ningmayung, ishāmei, ishi kathum atam kashikha ngasopamma. Chieina ishāmeili ina ngahāna. Ishāvali kakhui atam chitharan, na ishāchon nani kayākha rarhairakhala? Kaji eina ai ini a nganuilāk eina leisai da hānga. Da ara ishāmei hi lairik tamranu da ishāva eina ishāvāwui pānglila sinā lupā vāthaoda kachāng kachida awui tamkhavai hi sām tin akha or tin khani hi masāmlaga Ukhrulli lupā khani makhai einala yor, kathum einala yorlaga ishāmeili chitammei da hānga. Chieina iya chiwui atamli mapharārangsai. Kha ishāmeina class 9, 10 katam atam chili ila kateoteo thuitheihaowa. Ishāmei eina Ojā Luinam, CI pa chi ani mashitlāka, katamla ani tamngarumma. Chieina ani hi Imphalli tamda ishiwui shimli ungchinga, ili mithainaola khuiungmichinga. Athumna mithai khuikhami chi i ringphānahaowa. Da chiwui atam chili i nganuilāk eina leisai. Ara achonthang ishāmeiwui Jubilee sāhaora kaji atamli ishi meiphung hi program kasemli khipā mameili hosikhala da list kasā atam chitharan, naongalāva achānna hāngshoka. Ishāvāli, ishāva, ishāyi phaningsanna nganao kālāki ji. Chieina aja celebration kasā hili ishāwoshi Halangpashili makhom sāpaimara. Chieina KMC ringphāmi, Citizen ashi kathumli holāksa da ana hāngshoka. Tui chi shālaga, ishāvana ishāmeili ngazanlāk eina nganaokā sālala, aja hikathā atam hili ishāvali phaningkhaung sāda, halangpashili, ishāwoshili hokhami chi theilaga i ringphānaowa. Arui athang nganingkahaira, mi khani tālei. Mi akhapa chi awui duty na masāpaithuda matāthura. Da chi kashi ishāva eina ishāvāwui background. Aja ishāmeina zingkum 100 kakā samkaphang hi ithumla matakhak hailāka. Tangkhulwui alungli 100 kakā hi chungda masamphangmana. Percentage teolāka. Kha ishāmeina aja 100 kakā hiya Varivarāwui sokhamilāka kaji hi iya shānkhui. Mirin hiya mikumowui sinā lupā eina sākhui kapai maningmana. Kha Varivarāwui lemmetlāka. Okathuili kashangshanga mi kachungkha ngachāpat eina thikahaila kachungkha leira. Sinā lupā eina sākhuipaisi kajiya athumla okkapai samphangra. Kha maningmana. Hiya Varivarāwui lemmetna. Aja ishāmeina hirankha okathui hi Varivarāwui sokhami, chili inaongalāva Chānsālana ringphālāk eina nganaokakā yangsangkhami chiwui mangā eina ali ningkachot masamphang ngasakla, Chānsāla eina Apemna saklāk eina yangsangkhami chiwui mangā eina aja hikathā celebration samkaphangna kaji hi i mayai. Chieina aruila 100 kakashungwui celebration mayonhailala ningchāngluishita, kahaoluishita, okkapai mirin samphangluikhavai Varivarāwui pāngli sakkhanā maleimana. 100 kahai sālala, 115 kāpai, 120 kāpai, Varivarāwui pāngli khikha sakkhanā maleimana. Athang seihā kasāli ngarumsanghaira. Judahwui awunga Hezekiah malāk eina kasāhaoda, ali a hi ringluira kajiwui kachihānla maleiluimana. Marānbingnala a thihaora kaji hi marānmikahaina. Kha chithālala awui seihā kasā chiwui mangā eina kayākha sakta kazā sālala, ali awui seihā kasā chi khuisangmida, zingkum 15 ngarumsangkhami thāda, ishāmeilila zingkum kasāngkha ngarumsangmida, Naongarāli, aringarāli, kaphā apongli ringchitheilaga, Varivarali theikhangasaka, shimkhur ngasāser khavai, arui rāda khaleiya shitkasang khangaruma saikorawui seihā kasāla ningchāngda lei. Atam makhaleiwui athishurda himang hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Ishāvā khanili ningshihaira. Ishāvāwui life history, kala shimkhurwui history chi ani khanina yaruili mathālāk eina share sāmikahai chiwui vang ningkashi mida lei. Ara mathangli ithumwui sokhami, ishāvāwui vang hili rāngarummida khalei yaokahomabingna seihā sāngarum khavai kala yarui saikoranala chili rāngarumda, ithumwui khayāshi khangayi Reverend Ningkhui Rikui, Pastor LPC, chieina Reverend Rayo Kamkhara, Pastor Nungbi Khullen, chieina Ojā Thomas, chieina Frank, chieina Ojā Risangmi, chieina Ojā Laiksan, Pastor wui mingpho leida khaleiyabing china mangā hili stage li kālaga, kala kha kathumwui awunga zangda, thālāk eina ishāvāwui sokhami pomi ngasakkhangaina. Awui mirin sāngmeida, okpaimeida vākhavaiwui vang yaokahoma kala awunga kathum zangda. Chieina Ojā Thotchang. Cho, yarui saikora, yarui saikorali saklāk eina kapo kasāna. Nathum saikorana nawui pamkhavai pam chili kuimashun sangda, hili nganingda khalei yaokahoma ngarā kala awunga ithum saikorana, ithum saikora on behalf, ithum akhon sāda Ojāwui vang aruila okpai mirin nayar sālu kaji hi arui ithumna seihā sāki kaji maram sāra. Yarui saikora, nathum kuimashun sangmilu, ithum saikorana, ithum saikora akhon sāda seihā sāsa, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, na sāshap pangshap pranai. Nana lumashanmi, nana leishimida. He Proho, awoli nana okpai mirin, Varivara nana ali samphang ngasak haira. Mikumowui mirinli, he Varivara, okpai mirin kaji hili langkhamei khi lei kachangra. Nana Proho kap kaji Proho awo hili, aruila ithum saikorana Varivara, okpai mirin aruila Proho nana samphang ngasakmili shitlu kaji hi ithum saikorana seihā sāda leiya. Varivara, na sāshap pangshapna. Kachipta khalei ithum saikorana kuimashun sangda kazingram yangkāda Varivara nali, Proho nali khangavaona. Varivara na lumashanmida aruila Proho nana okpai mirin samphang ngasakta aruila, he Proho, zingkum kayākha matheimana. Zimik kashok katun Varivara nana awoli theingasakli shitlu kaji hi ithum saikorana seihā sāda leiya. Ithumwui seihā kasā makhalanmilu. Varivara, nana lumashanmi, nana leishimida, Prohona lumashanmida, arui ngarā, naongarā saikorali Proho avā sāda aruila ana okthuivāki kaji awui mirin. Kala Lungharli, Khongnaili saili sangmeikap kaji, okapei, rao ngasāngasakmilu kaji hi, naraothum saikorana Varivara, awowui kuitungli unaobing changda, sharva ngaraithum. Ara kupra mamanda lei. Athang presentation pāngran sāda khalei chi athang makup khana leihaokida, ara atam hi khareli HS Ningmayung, HS Ningmayung kala awui naongarāna ameivali kala avāvali leikashiwui azak sāda pāngran sāngaida lei. Chieina atam chi kharā khuimilu. Chiwui thili Reyarin Chantir, anala atam chi rākhuimilu. Khanaowa sāda ishawoshi, khanaowa sāda ishawoshi TH Khuso, TH Ningkhalem, TH Leya, TH Grace, ashiwui aming einala atam chi kharā khuimilu. Lamkang, Lamkang zongphao da hi. Lamkang da shui ne. Iwui ashee kāda khalei, iwui ashee eina shokda khaleiya, lākashongliva i ringshokra. Mikumo ithum Tangkhulwui zatkhanā, ina zingkum 72li zatsālala, kala ishāmeina zingkum 100 kāi sālala, ili ana awo kaji lei. I ringhaora ina. Chi ithumwui custom li sāda zatnai. Ishāmei hi kachiwui eina rākhala jiakhava, ishāvāli kongzak hoi. Awui achonva mati lei. Khanina Longpi Khullenli phusānga. Athang Longpi Khullen eina ishāmeili leikashi pānglan sākahai chi akhana. Shirili akha phuzangai, Shiri wungali. Kakhane chiwui thili khamataipa hina ishāmeiwui ava hi ishāvāwui achonva pharākhangarum akhalāka. Varivarawui lukhamashan manga eina, Varivarawui leishi manga eina iwui ashee zangda khaleiya ishāmeili Varena somida zingkum 100 kāngasak kahai chiwui vang, ishāvā Kongsakwui ming eina anaongarā ishi mayar mati leiya, mati hiwui ringkaphā khamathān sāda Varivarawui mingli masot kachikathā eina ngasoda kachonnao hi pānglan sākhangaina. Shimkhurna pānglan sāda khalei kachonnao hi ngavaida, ishāmeiwui zingkum Varena somida, athang Bible li hāngkahai thāda Hezekiahwui okkapai thāda latluida Varena sorormiluishitranu. Makhanang makazālākranu, chingri kahaiya, lumtur kahaiya manglārin, lumtur kahaiya phasārin ngasāranu, Jishu ming singda, iruiwui vang Proho mingli seihā sāna. Athang hili rānganingda khalei hi ramnaobingva theira, kha yaruibingva matheimara. Leingamrin. A hi arui ishāwoshiwui naomayarawui naongalāvana. A hi Chandelli, Lamka, chilao ja. Lamkang. Lamkangli phuikhavāna. Ashi hiwui shangna Dilbung. Dilbung leiya, Leingamrin Chandel jina jang. Chieina awo akha sāda leishilāk eina zingkum 100 kakashungwui vang eina Chandelwui eina hili unglaga ali sāmida khalei kaji theilaga, amang machila akhara eina ngasoda ungda khalei chiwui vang ningshi chi yaruili chi phongshokngaina. Kala arui, Chamroi, Halang Chamroiwui pipa, Kemsi, kala Ringphami da rāda khalei chila ningshi, huida rāhaokida athangwui introduction chili makazangna. Kha chi Halangwui einala saklāk eina hili rāngarummida khalei chiwui vang ringphāya, ningshi, kala Ojā Mun Khamasomna, kala a hi ikato Khavang Singhwui apreivawui ameivana. Da shimkhur naongarāli ngasolaga ungrummida khalei chiwui vang ringphā. Athang ithumwui introduction chili hui khila sāngarok haida mavākashungna chiwui vang excuse kasā milu. Aruiva kha hiwui awunga, khayāshi khangayi khawui awunga, ishiwui LW Mataisangna atam chi rākhuimiranu, ani khani khanuithot sāhaida khararnaowui thāda mamatuimara, ithumna thei. Sāngmeikapta minute 3 chikahaina, da chi khanuithotna, tamkhui kahaina, atam chi ani khani theimeikar kahaina chiva. Chieina atam hi ani khanili maron maronda mihaoga, chi kupngashida ningkashiwui tui, kupkasang, ajawui function hiwui khanaowawui ningkashi, ithum saikorali ningshihaira kho kaji hi, izara ishāvāli ngasopamda khalei, ana yangda leida khaleina, kala aja ithumwui kasak kapai saikora chila ana phungda leida khaleina, chi ana kaphung sā khanaowawui ningkashi chi yaruili ana milaga program chi ithum chieina ngachangsang kapai sāsa. Chieina ithum khayāshi khangayi amei kharar khanili ara atam chi mida lei. Presentation li atam minute 9 kakāla zangda lei, chithākha short speech bingva at least minute 1 2 mangva yaruina atam hi huida chotsālaga khangmilu kaji hi rimeithuida hāngngai. Kha hiwui Chunphun, Maunphun singkhamiya awungana da, aja khayākalāk eina hithāda nganing khangasak, ina khayāshi phalungki kaji Lunghar khu richumnao katongawui rarmeithui kaja most senior citizen awo Ojā Hinhin da iramnaobingna kharera nganuilakhawui eina shākahai. Ina thuikashāli shimkhurna khi ot sāi kaji matheiranglakha Ojā Hin, Ojā Hin da shākahai yang, okpeilāk eina arui hili pamda khalei zingkum shākhawui birthday kala celebrate kasā hili ngarumda khalei khayāshiya awo Kharar. Aja awui birthday hiwui lungwui unveil sāmida khalei ithumwui khayākashiya Ojā Kharar, yaohoma Ojā Reverend Nganingkhui Ragui, Longpi khuwui amei Kharar, Mei David, Longpi Khullenwui amei Kharar Amei So, manglāwui avāva sāmida khalei khu hili ishi Ojā Khuimang maningla Haopam Church wui yaohoma Ukhrul Base wui Ojā Frank, Longpiwui Ojā Yo, ngatei ngateida, Chocheng, ngatei ngateida ngasotnao rāzangda khalei yaohomabing, arui shimkhur athei asānei da program hili sakta khuida seihā sālaga ungngarummida khalei Longpiwui eina, Chingaiwui eina, Hunphunwui eina, Chandelwui eina, ngatei ngateida rākazip kahaiya shimkhur athei asā ara azābing, langmeida hili kazipda khalei Lunghar richumnao, ngasotnao shimkhur athei asābing, Lunghar khu hiwui vangva ithumna zatnāda khalei Lunghar khu, khu kaji ithum mi maleiakhava khu hi maleiki kajina. Ngalei hili Varivarana somida, hithāda okpeilāk kahai mi okthui khangasak hiwui kakhalatpava, khu hili, ngalei hili Varivarana somida, zingkum shākha lāngdala okthui kapai Varivarana sokhami apam akhana kaji hi ajawui program hina proof sāda khaleina. Okathui hili rarmeithui kaji history li okpaimeithui kaji hi 116 laga hapta khani okathui Japanese nao akha chithāhairakha, ithumwui awo hila mikumowui shitkasang, kachihān, kakahao katang mangavaila okthuida khaleiwui lungli, aruila awo hi zingkum 16 years lāngda okthuipaifui. Hili pamda khalei ithum richumnaobing hi zingkum arui hili yangkhava naoshinao kachungkha mazangluimana. Zingkum 50, 60 kasar kahaina. Chithākha okathuiwui government wui shongli 60 years hi retire tāsālala, leida khalei ithum katonga hi another 40 years okthuipaifuiya kaji ithumwui ning wuklungli aja hikathā khamayon hili source of motivation akha sādala khuisa. Mirinli okpeira jiakhava number one li ning ringkaphā, right living, right thinking yang mashungda kharing kharak, mashungda okthui khi zāra khi mangra da health li conscious kasā, ningli ringkaphā kala right belief yang Varivarali kathāda ngashiklaga okthui kaji hi kashak kazā mangna maningkho, kaphaning, kachihān hina okpai khangasakho. Ram hiwui vangva aman sakmeithui kaji hiva shongfa khamathā, building khamathā, lairik kathem kachungkha khalei mang hina maningmakho. Kha khararnao kuisam chanlaga, ara azābingli leishida seihā sāmilaga, kala shimkhur ngarābingla khararnaoli sakta khuilaga, nganuilaga avava ngarābing, avāva ngarābing, amei ngarābingna naoshinao atamli khanuithotli leikashi thāda mikumowui mirinwui circle hi rarmamān kajina another naoshinao thāda treat sālaga leishida nganaokhami kaji hi aman saklāka. Hithāda thingrong arar khalei thāda chiwui azingli mi kachungkhana khayu chili ngayin kaji thāda ram hiwui vang aja hili pamda khalei awo kharar himang maningla, ngatei ngateida shang, ngatei ngateida shimkhur, ngatei ngateida khu hili mi khararnao okathui hi ram hiwui vang khayākāmeithui kaji, masakmeithui kaji lanna kaji hi khu hiwui awunga akha sā rimeithuida hāngngai. Ithumwui mirinli khararnaoli care khuikhami kaji hi darkar sālāka. Okathuina US wui President Ronald Reagan na phāshokmilaga August 21 haida hi world li senior citizen wui zimiksho da mayonna, 1988 eina haophokta. Hikathā mathālāk kahai khikha kasā hi, aja Varivarana somida Lunghar khu hili, awomang maningla, zingkum va, khanaokum va, thāda Varivarana mayāmi khava, iwui shimkhur mang maningla, tang kateilila, shimkhur kateilila, kachungkhalila, hikathā khararnaowui celebration hi, thāda mayon khavai sāsāyo. Awona sākahai, awui mirinli, awui achievement kachungkha khaleiwui ngachaili, arui lungwui hili kapikahai achievement chimang maningla, zingkum shākha okthuikahai hili, awui mirinli birthday kachungkha mayonhaila, ngalā shakazā kachungkha mayonhaila, funeral kachungkha, chara katā, thāda mirinli kachungkha ngasunglaga, siphan singrot rā phunglaga, mirinli katung kakā hili smooth kasā, kakhanang kachot ringkashi katonga experience sālaga okthuida khalei hi, khararnao kapam hi matailāka ithum khanuithotbing vangva, khuwui vangva, ramnaobingwui vangva, library kathāna yang, knowledge wui awor kazip khavai kathāna. Khararnaowui mirin hili nganuilakha naoshinaowui role ngavai, youth wui role ngavai, khararnao mature sākahaibingwui role ngavai. Ara khararnaobingwui role hiva, thāda shimkhur athei asābingli, ishiva hithā kho, ram hi hithā kho, okathuili hithāda ringki kaji kho, ishiwui hithāda khararchan mathālāk eina mashungda hāngkhami kaji hi darkar sāi. Ithum Tangkhulnao ithumwui thot hiva, thotchan history leilaga lairik kachungkha maleimana. Khararnaona kahāng hina ithumwui thotchan, ithumwui ngashan culture katonga khaleina. Chiwuivang eina rārāda khalei mirinlila khararnao hili ithumna khayāshida okthuimang maningla, ara pamda khalei ithum hi akhama khanaothama rarser haoki kajina. Kathāda modern wui mi akha sāda rarkasang kaji hili kasārnao kachungkha hi khararchan kahāngli hāngphāphā kahai, mix up sākahai, mahāngtheilui chieina kachungkhana sānkahaila ngavai. Chieina ithum mathingda leiakha ithumna ningsharki kajipava, seihā sāki kajipava, kharar atamli, i kasār atamli, kachot chimang maningla ngazanzang sālala, ina matuida khalei iwui kharing kharak hi kathāda khanuithotbingnala leishipaira, aru azābingli kathāda ringrumpaira kajiwui preparation chila ithum hi sāsei kaji hāngngai. Kala shimkhurna aja hithāda saklāk eina mayonkhami thāda, ram hili sāpaiakha ithum source of motivation akha sāda machukkhuilaga khararnaobingli sakta kakhui kajiva shimkhurmangna khamayon maningla ithum khunala sāpai. Ajakum ina, khare kharekum 2018 li khuwui otram ngathākaphokli, Ojā Pam, Leishe Ojā Pam, Amei Ngam ithum Imphal trip ungvā kasāli ina propose sākajina. Ojā sei sāpaiakhava iramli senior citizen bingwui zimiksho akha, athumli ringphālāk eina mayanglana yarui kashak thāda thangkha phāchi zatlaga khararchan sāngarumlaga ringphālāk eina pamkhangasak kaji organize sāsei, iwuili resources maleilaga nanina shoklu cho, sāsei chieina, ai, sālāksa da khamachukla machuk kajina, program la sem kajina. Hotsakta Covid atam rāzanghao, Amei Ngam shāva hi kānthuihao, chiwui eina situation hi mamathāla Ojā Pamshi ava kānthui mamānda mikumona plan sāla kachungkha mungkashung lei. Da hithāda aja awowui vang masaklāk eina hithāda ungshung khangasakpa hiva, awui kharing kharakwui khamashung, awui seihā kasā kachungkhala zangra. Kha chili Varivarāwui khangarān sokhamila zangda ungkashung hi ithum mi kachivawui vang sokhami akhana. Leikashiya ramnaobing, rārāda khalei mirinliva, ram hi Varivarāna somida okkapaiya mirin, naoshinao khanuithotli mashun tammi kathei, khamashunga Varivarāwui acham aram, ethics li chuilāk eina kakhui, thot hina ngachei mamānda achālakhava ithumwui ngashan hina khamataiyana, ithumwui ethics acham aram hina khamataiyana, mashung ngarongda okathui hina khamataiyana chili number one sāda okthui kasā hi thot hina, education hina ngachei mamānda ajava digital yang artificial intelligence na number one sāda okthuili ithumnala ngasharki kajipava, situation katongali thot kachida hili mi katongana okkapaila maningmana, mi katongana kathemla maningmana, kha ithumna choice sāki kajipava katonga hi phākhavai Varivarāna ithumli sokmina. Kathāda ringkha, kachipa sākha, mirin mashungmeira, okpaimeira, kashungmeira kajipa hiva ithum machuk kazakzaklaga ringvā khavai sāsei. Khanaowa sāda hāngngai, hikathā aja function khalei hili shimkhurnala saklāk eina khuida hithāda mayonkhami hi ramwui vangla awunga sāda kala hangvawui on behalf einala ningkashi khami eina ngasoda Varivarāna somikha rārāda khalei mirin ranu, mashunwui mi kachungkhala shokranu. Chimang maningla, okpai chimang maningla, khu hili Varivarāna somikha, naongarābing kathem thangkhameila chungmeida shokranu. Phasā rinli chuikasanga, manglā rinli chuikasanga, langmeida Khu hili okathui hili Lunghar mang maningla, shimkhur athei asābing, Lungharwui manei, shimkhurnei, iwui shangnei kaji mang maningla ithumna nganaida okthui khalei khu nganai hili machuklaga, local mang maningla ithumwui khu nganaibing, Tangkhulwui vang, Nagawui vang da machuklaga, ithumwui vang Varena somida, khu hi atam kachida Varena sokhami khu ngasāching khavai ngasāranu kaji hi shilāk eina hāngsang haina, ningshilāk haira. Ithumwui khuwui alungli, society wui alungli, zingkum shākha kākahai khararnao okthuida khalei kaji hi ithum katongawui kura khamahaina. Khiwui vang khala jilaga khararnao hi history na. Khayāshi khangayi, Awo Shangmihing, awui family, kala hiwui aja rāzangda khalei pastor bing, program hi rāzangda khalei yarui saikorali iwui rimeikapta iwui khayākashi mida lei. Matailāk eina, aja hikathā sokhami atam hili shimkhurna phaningungmida ilila invite sākhamiwui vang, shimkhurli iwui ringkaphā khayākashila phongshokluishit lei. Ili hānglu jiakha i hiya awunga, Longpi kachuwui awunga akha sāda kharā maningmana. Kha ashiwui vak eina shimkhur kashok maningsālala, family khaniwui hiwui relation wui mashik khamano, shimkhur thāda okthui kharāwui vang, awo, ishāvā long, ishāwo longna khararchan hāngkahaiwui vang, kala iwui mashā einala kathei, mikli kathei samkaphangwui vang kharā kasāna. Ishāwo Maringmi hi marānao sāda awunga ungsāhaokida, atam kasāngkha mina chipatlaga okthui kharāla leipampamhao, kala awuili kasak kapaila kachungkha leihaokida, Awo Shangmihing long, Longpi Khurenpha, Lonhung long, Kazaching longna kachungkha khangachon, athum eina khangachon kachungkha samphanga kajiwui khararchan samphanga. Langmeida ishāwo hi retire ungtailaga ishāvāna awunga ungkaphung atam chitharanla, Sarso longli ngasolaga khu khaniwui hiwui alung hilila relation mathālāk eina maintain sārāya kaji hi manguimara da shitsanga. I hi ishāvāwui nao ngachaili kakhanina. Iwui ameiva khararpa hi thikahaina. Iwui ameiva khararpa hi Sarsowui agato Khungsing ani hi chinaoni thāda mashitlāk eina ngasokhai. Chieina athang amei Khungsingli kathei hi ishāmei thihai sālala ishāmeili kathei thāda iwui ning ringkaphā kachungkha samphanga. Langmeida aruila ishāvā thihailaga ina awunga ungkaphung atam hitharanlila, Sarso long ithum kashung kashārwuilila, high school wuilila, kala khuwui relation wui alung hilila ot sāvā ngarumluishitta lei. Hina shimkhur khaniwui relation hina, shimkhur khaniwui himang relation himang mangasāla, kha Longpi eina Lungkharwui relation nganaikhamei chila khuirāngasaka. Chieina Lungkharnaoli appeal sākhangainava, Longpi eina Lungkhar kachikathā dispute phap tākhangui leisālala, chān ngachek eina ithum phap tākhuingaroklaga, kashap eina thangda Lungkhar eina Longpi hi khok kasāda leishingaroklaga okthuivāsa kaji hi Lungkharwui prajabinglila appeal sākhangaina. Khanaowava maningmana, kha important sāmeikap kajipava, ina Awo Shangmihingli, Awo Shangmihingna okpaimeira da ina somi kashapva pangshap maleimana. Kha Proho Jishu Khristawui ming singda, Awo, nawui zatvāki kaji mirinli phasā khamathā, ning khamathā eina, Varivarana zingkum ngarumsangmida, na okkapaiya mi akha ngasāranu kaji hi ina hāngkhangaina. Ningshinaira. Khayāshi khangaiya, ili pharākakhuiya iwui leikashiya ishāvā, kha hiwui awunga, Longpi Khullenwui, Longpi Kachuiwui awunga khani, church wui yaokahoma, Haopam church wui yaokahoma, kala Longpi Khullenwui yaokahoma, Chorchengwui chaplain, Ukhrulwui chaplain, kala Lunghar hiwui officers bing, kha hiwui khararnaobing, leikashiya ishāvāwui ngasotnaobing, kala ina khayāshi phungki kaji ishāmei phangā, iwui apa zangda nashi tharuk, kala khayāshi khangaiya ishāmei phangāwui apreiva, iwui apanaowui apreiva ngarā nathum saikorali iwui khayākashi hi nathumli rimeikapta midalei. Leikashiya ramwui khararnaobing, naoshinao nathum saikorali ningshilāk haira kho, ngathorwui eina thuida arui kasā hiyākha, arui kasik hiyākha hili chotlala chotlāk eina khangkhami vang nathum kachangkhat ishāvāli leishidalei. Nathumwui leikashi manga eina aja ishāvā hi okkapaina. Kala ina ningkashi hili mamrai phungki kaji iwui leikashiya iwui ngasotnaobing, chonthangwui eina ishāvāwui vangna da chotlāk eina ngayā rālu chila rā, ngathor thak rālu chila rā, ngayāna mapila kayākha chotlaga khanglaga arui eina tangda shimlungli ot kayākha chotda ngarānmida khalei nathum saikorali ivaishi kachangkhat haira kho. Kala iwui leikashiya Soso tang hili leida khaleiya shanao mayarnao nathumbingli kachungkha ningshiya. Masā kharan, makaso khareng saikorana nathumna theilaga kayākha ngachonmikahai saikora chiwui vangla kachungkha ningshiya. Kala Longpi Khullenwui eina Women Society mi tharāda phangā, Women Chairperson va angayaka pisangkahaina. Mi tharāda mati chi ngathor pung tharuk kathumli rikashung haira. Arui eina tangda shimwui khavāt saikora athumna sheba sāmi. Ningshichao haira kho nathum saikorali. Kala ina hāngngai kajiva, ishāvāli leishiya da Sam eina tangda Longhar preinaobing, ichichāwui khalei hankar nilala, kasā thei nilala, chanam nilala, ichichāwui khalei saikora chi ya ili khuirākhami chi, ina nathumli khi eina runmira to? Makhavāta, katang makhangvā kasā khavāna nathum saikorali miranu, kala leikashiya ayarwui eina ungda khalei nathum saikorali ningshi kachangkhat kho. Ichichāwui ot duty kayākha leisārala, kayākha sakta landinglaga atam shimānlaga pāng eina semkakhuiya engine gariwui aman kasak kayākha chi chikatmilaga ungmida khalei nathum saikorali kachungkha ningshiya. Kala ina mamarai phungki kajiya, ishāmei Wanmiwui Naongarāva khararva Pamya Johnwui agahara, Tungmaso Shatsang Tusom. Ningshi kachangkhat kho. Atam kachida anivawui khon shāchinga. Ina iwui mirinli mamaraimara. Ishāmei Wonmiwui ama khangarā ningshiya. Ishāmeiwui apreiva Ishā John Franciswui aktuiva ngarā. Atam kachida mikti chāra katāli ungmit miching kho nashi. Ningshiya, Varena somiranu. Kala ishāmei Asowui ama kha iwui khayāshi khangayi pamzā, ningshiya nashi family saikoranala hili ungmida khalei hiwui vang. Ningshishihaira kho, karam haimeilu. Kala iwui apāwui Khavang Singhwui apreiva Joycywui ameiva sermon arui awui ot leihaida zatthuihaira. Ningshichaowa, ani preikharna chiyākha concern leilaga ungkhami chiwui vang. Eina ishāmei ngarā tuinemwui einala katāvali ichichā ot leisārana, preiva thanphunglaga, naongarā thanphunglaga katongana ungmida leiya. Ningshichao kho, atam kachida izarva ngazanlāk eina leida lei kaji chi phaningmiching kajiwui vang kachungkha ningshiya. Kala ina hāngngai chi ishāvāli pharākakhuiya ishāwo chi, ishāwo Khongzākwui naongarābing kathuk zangrala kachui karala ili mahorhaimana. Iwui khavāt saikorali yangmida khalei. Ningshichaowa, atam kachida iwui vang kaosang khavai maleimana, i ngakaochinglu kho. Ili lumashanmichinglu nathum saikorana. Kala ina matailāk eina iwui ningkashi mamisa masākapai ishāmei Vareso. Iwui kachot, iwui khavā okhon shāmichinga. Ina chotki kaji saikorana chotmida khāngmida khalei hiwui vang nalila Varivarana somiranu. Nawui ningkachāng, nawui kakahao chi Kasā Akhavana mirākranu da hāngngai. Khayāshi khangayi Yaokahoma. Ningshichaowa. Aja ishāvāna okpaida khalei hi iwui Yaokahomawui mangā einana chi i langsolāk eina hāngngaiya. Atam kachida ishāvāwui vang, iwui shimkhurwui vang seihā sākhami katang mangavāmana. Ningshiya. Leishi kachangkhat cho. Avāli nana ishāvāna da phaninglaga atam kachida itaona nina seihā sāmichinga. Mamarairarmara mirinli. Kala ina hāngluishita. Inaomayara Pamringnaowui apreiva Iriha Themreila. Ningshichaowa, aja ishāvāna hithāda phasā mathālāk eina tharzāli eina leida khalei hi 60% awuina. Iva khavāt chi yangkhami meiya, lan vāthaora, awui ari vāthaora, pheisānao mang chi khamina. Ana katonga yangmila, ana sāda khalei chi i masārarmana. Da aja ana phasā mathālāk eina leida khalei. Aja ana yāwannao thāda tharzāli eina leida khalei hi Irihana sākhami eina kho, Longharnaobing. Ningshichao kho, Irihali. Ina leikashiliva ana leikashina hakmei. Ina ishāvāli kateoda khararhaiakhava ana wukkhananga. Kachangkhat aja Pamringnaoli ishāvāna leishilāk eina nganaokāmiya. Inaomayarana okathuili kānthuihaisārala, inaona ishāvāli awo ningshinahaira kajiwui sāman mamirarla thuihaisārala aja Irihana sāman midalei kho. Inaomayaranala theidaleira. Chiwui vang Irihali phasā khamathā miranu. Awui ningkachāng chi Varivarana ngahānkāmiranu. Kala ili ngaso pamda khalei iwui apānaowui naongarāva Soyo, ningshichaowa. Ishāvāli ina khararhaiakha ana chapa. Kayākha leishida ishāvāli care khuimi. Chiwui vang eina aja hi i Irihā eina Isoyoli kachungkha ningshiya. Leikashiya ishāvā, nali ningshi kho. Nana ili leishilāk eina nganaokhamiwui vang, nana ili lumlāk eina nganaokhamiwui vang, nawui sokhami khamiwui vang eina, aja nawui naorāva i rameinao akha sāda okthuisālala, pheikar kasang kaji Vare karā khamahai samkaphang hi nawui eina kharā kho. Na okpaimeikaplu, Avā. Nawui kakahao aruila iva zingkum maga ringphara kaji chi ringvāphulu, Avā. Iwui zingkum eina tangdala kakhuilaga nali mataida Varivarana sangmiranu. Leikashiya pamili rāzangda khalei nathum saikorali i hāngngailuishita. Ishāvā hi acham kaphā avāva akhana. Marung khanim kachi awuili lei. Iva marung thaolāka. Ili ishāvāna hānga, ya, inao, nava ilila mashimana, nashāvalila mashimana. Na hi kathā chila chang da. Ina marung vātaikha, a hi kasā eina pamhao. Laga ngaironda inao marung mathāknano nava, da ili hānga. Ya, ishāvā rong marung khanim. Nganuirakha awui eina thuida pāngli, awui pāng eina ili pāng kakā kaho maleimana, he da kakhararla mangavāmana. Ishāvāna ili hāngchinga, inao, kharam zatsālala, hei, Varivarali mamarailu, da ana atam kachida hānga. Ningshiya, aja ishāvāna ili hānga, ayar zatsālala, ot saikora pheomipaiya kha. Chamkhor shanao lamyarnaola ara chammang serhaira, chammangakha mashun saikora shimānmihaowa. Chieina chikathā otva masārāklu da chi ishāvāna ili chi kahāng chi kharar kahaina. Da acham kaphā ishāvā ningshichaowa, awui acham kaphāwui vang eina aja hithāda okkapaina. Zat hi ngathorhuida khaisangmila thaihaira kajila mangavāmana. Avā zāusa chi, o, zāranhaila, awui acham khamathā. Langmeida, thai, rachanghaira, chāshammilu kajila mangavā. Ishāvā kho hiva. Leishi kachangkhat. Ishāvāwui khamathā hiva, iva hāngngaishona kha nathum atamla maleithu kada. Ya, hāngkhangai hila kachungkha leisālala i hina ngasāmhaora chang. Kha ina ishāvāli hāngkhangai akhamnava. Athangna ishāmeina hānghaira. Chieina ilila chi hāngpapama. Inao, na matailāk eina officers bingli mathānai ngasothaira kho, kachili hāngmi. Kajiva officers bingliva, nawui marung kathui kathak hina ngasotnao sākha nali athum maleishimara. Kha marung khanim chi tamlu cho, laga officers bingli suikhuilaga ngamathānai eina ngahānlu. Milila mamashatlu na yo, da ili ishāvāna hānga. Kha i hi mili khararchan kasā hi, iwui wuklungli i hi chang mathumthei kaji. Kachang chi rarhāngshok kahai. Chieina milila khamashatla thai, chieina nathumbingli ina ning ngateihaoga. Ot kasāwui alunglila i hi, thāda iwui kaphaning chi maningakhava i hi taktak asing kakhui hi leilaga, kha chi iwui marung vāla maningmana, nathumli pheomilu. Chieina nathumbingli, tuihānlila, o, khikhalila ina nathumli ot kasāwui alung hili khi kachungkha leihaila chi ili kapheomilu, kala ina arui matailāk eina ina ningkashi mingairifui kajiva. Arui ishāvāwui ngarungkui shunda khalei hi mananglapaida chonthang hi ngarungkui hi Kuki eina Meiteiwui apamli ngarungkui khuishok sāhaokida limit sālāk eina ngarungkui hi khuiungmiya. Chiwui vang eina ishi hi manang khakathāokhala da. Khangarān tharanli leikashiya ojā Thuireipam eina Hanmina, ngathorla, ngashunla, ngayāla, mangasāmla, ngarung hi chotlāk eina anina semkhuimilaga, langmeikharda iwui phaklang leida khaleibing hi saikora hi Ojā Thuireipamna awui thāda, awui mistri, awui mingsotnao phākhuilaga katonga hi ana rāsāmiya. ningshiya. Arui hi makhanmi sāsi jiakha ithum hi kasikna mapampaimara. Ningshilāka, ina khikha eina sāman mamirarmara kho. Kha Varivarana makhavāta pāngtemla henmeida sangmiranu, ningchukla mashungmeida miranu, kaji hi i Ojā Thuiripam eina hanmilila i chi hāngngaiya, langmeida. Iwui leikashiya, iwui ngasotnaolala, i shanaona, kha i shanao mayarnaona da maphaningmana, iwui leikashiya ishāmei K Awung, Shangreiwung. Ina mamalaiphalungki kaji iwui mirinli. Amei chiakhava, awui ot kayākha leirala unghaora iwuili. Da, ningshilāk kho, ili mapharāngarumlala, ili pharākhangarum thāda, ana care khuimilaga, a khaleiwui vang eina aja i ringkaphā kho, nathum saikorana theida leira. Ili ana kayākha leishikhala kaji chi. Da ningshilāka, okapei mirin chi sākhavāna sangmiranu. Awui mirinli ana sākhangai chi sākhuingasakmifuranu, okapei china alila mangāli haimishonfuranu kaji i hāngngaiya. Chieina, nathum saikora ningshilāk haira kho. Ishāvā hi iwui kaphaningliva, aruila iwui expectation va, iwui ningkachāngva, zingkum 10 hi vāfura kaji chi, kahaowa, ningchānga. Da Varivarana ishāvāli okapei sangmiluiakhava, naoda ithum akha shida hithāda zakmai kathei samphanglaga, khongkhai akhamanglala zārumlaga, khikha sāluishitsa, nathum saikorali Varena somiranu, lam hili pamhaoki kajibingva, ngayā hi, ithum ringphāngnao fusa kaji hi chi hāngngaiya. Kha unghaoki kaji masāpaimada ot leihaida ram hiwui eina zatthuihaoki kajibing leikhala, nathum saikorali, nathumwui shongza mahaimeiranu, Varivarana rida Varivarana kachuimiranu, kala hi rāzang kahaiya, leikashiya, iwui apā ngarā, ningshilāk haira kho nathumbinglila, nathumwui leishi khami, lumashan khami hi atam kachida mamalaimara. Samphangnaosa. Nathum saikorali ningshi kachangkhat haira kho kaji hi hāngngaiya. Ina yangakha, any function, any meeting li hiranka kasā kaji hi matheilāklunga. Ajawui meeting kala ahiwui program hiya sāng kachangkhat kahaina. Kha thālala, hiyākha kasik atamlila khānglaga pammida khalei hi theilaga kachangkhat nathum ishāvāli leishi kaji hi, hina proof kasāna. Chiwuivang ala ringphālāk eina zingkum 100 hi kakashunglāka da mi avavali i mahāngluika, kha leikashiya, aja ishāvāwui zingkum 100 kakashung hili rāngarummida khaleiya, ungngarummida khaleiya, relation ngatei ngateidawui eina ungselda khalei, rāselda khalei nathum saikorali Varena somiranu. Ajawui zimiksho khuikashok hi eina nawui vang, nawui shimkhurwui vang suikatā mangsālākranu. Kha mataikhameiya zimiksho akha khuishok kahai eina, aja zimiksho sinā lupā lan khuishoklaga tingkahai chiwui vang Varena mik eina makathei Varivara china sokhami chi mataimeida tāshungmiranu kaji hi hāngchiphunngai. Kachangkhat ningshi, atam leisi chi aruila sāngmeida pamngaifa kajina. Kha kaikhava hanungki kajila leihao. Chihaida atam hirankha zangkahai hili nathum khāngkhami chiwui vang Varena nathumwui kaphaning ungkashung sālākranu kaji hi ishāvāwui mathun eina, ningkashi hi ishāvānala hāngpai, kha ava chivak mavāla, awui khararchan mamangli vākahaina. Kha khararnao sāhaida ithumnala excuse sāmihaosa. Chithāda naongarābingli ana ina hi hāngra da kahāngva mahānglākmana. Athang ana hāngda khaleiva awui khararchan ngateida zatda khaleina. Kha thālala zingkumna rarhaokida ithumna excuse sāmihaosa kaji hi hāngngai. Aruiwui Century celebration of Mr. L.W. Shangmahing wui program hili sharukmi khuimi kahaiya seihā sākhamibing, masotlaa eina sāmi kahaibing, kashatsangmi kahaibing, nathum saikorali Varena somiranu. Kala chili ngarumda program hi ungshung khangasaka nathum saikoralila ningshi tuishitdalei. Ara ithumwui khanaowa program hi kupsang khavai hiwui khokharumlaali K number 44. 44 chi verse 1, 2, 3 leida khalei chi verse 1 and 2 chimang chi sāmasa, yang. Chi sālaga ithumwui program saikora hiwui ngachang kasang, kup kasangwui sokhami hi L.W. Frank, Chaplain, LBFU, ana atam chi khuimira. Chi makhuichao lungrakha, khanaowa sāda atam hi ishi ishāmei Wonmiwui apreiva Francis wui aktuiva ngarā, aktuiva ngarāna khanaowa ishāvāli leikashiwui kala ishāmeili leikashi phaningkhaung sāda kaja atam chi kakhuida unghaoda, khanaowa atam chi mihaoga. Chieina ithum choir director na K number 44 verse 1 and 2 chi sāngarumsa, kakup hi Ojā Frank na kupsangmiranu. I achāva atam makhuimara da phaning china kathālala, thāda mayangwui thāla half second mang thāda awoli leikashi yang. Ishāchon eina amei Wonmi maleiluisālala, ithumna amei Vareso eina achon achānliva ishi achon eina ameina da ithum leishichinga. Amei Khamangsinva apa, thāda ngatei ngateida zathaida aliva pak khikhala masāmana kathālala, achon eina ameiliva phaningungchinga. Kala aja awona hithāda nganingshingaina leida khalei hi, ya, amei eina achon leisāsi chiva chāngda, thāda chārala tāngai ringkaphā atamna kaji thālala thāda emotional sālāk eina unga. Aja ishi chinaongarā, ithum katonga unglaga awoli kachon hi ungvaimira da leikasāna kha, iktuiva khani thāda masākapai ot leihaokada ani mongrar thura, ishāchon hili pamda leiya. Thālala atam rai makhaleiwui vang eina katongawui mathun eina ina ngavaimihaoga. Achon chān eina ameili ningshilāka, awona hiyākha phasā mathāda hithāda leida khalei, aniwui leikashiwui vang eina kala shimkhur ngasotnaobingna mathālāk eina sheba sākhamiwui vang eina ishāvāna ringlaga akha hāngchinga. Kuisam kachar hi khayui yawui kuihonna. Mi kachungkha kuisam kachar mashokranglakha mirin shimānhaowa. Chi shimānlāk kahaiya mirinna. Chieina kuisam char kahai hi ithum langsoki kajina, Varena leishida hirankha mirin khami hi ithum katonga ningshiki kajina. Chi mangathumpaimana da ishāvāna hāngchinga. Awoli Varena leishida ana mashunglāk eina okathui chiwui vang eina hiyākha okkapai mirin, kuisam kacharwui mirin, kachar, charlala char khameiya mirin, khayuiya mirin samkaphang hi ithum katongawui vang langso khangayi atamna, ningshiya awoli. Ana mashunglāk eina ithumli ringchithei kahai awui pheichon yunlaga ithum saikorala awui mirin thāda khamashunga mirin, okkapaiya mirin, sokhamiya mirin chili okthui khavai ithumla hotnāsa kala awui arungrali katheimang maningla aruiwui arungrali kathei samkaphang hiwui vang, Vareli ningshiya kala awolila arungrāwui arungrāli sokhami atam samkaphang chiwui vang eina awui vangla khamahaiya mirin ngasāya kala ithum saikorawui vangla khamahaiya mirin ngasāya. Aja rāzang kahaiya nathum saikora, ramnao saikora kathei samkaphang hiwui vang ningshiya. Thāda matuingai shonna kaji thālala atam makhaleiwui vang nathum katongli khangkhami vang ningshilāk haira, awoli kachon hi ngavaimihaoga. Yaruina phap matānguimihailu. Aja ishāvāli leishida kachon eina present sākahai chi, himangna present kasāla da khuihaipai. Kaikhava sinā rupala eina mikahaina. Kha ot eina, azak eina khami chi hili kachitheimana. Yang, hibing himang hina present sākasāna da makhuilu, chinaongarā, shimkhur, maknaongarā, relation khalei saikora hi sinā rupala eina chikat kahaila kachungkha zangkahaina. Kachi detail chi mahāngluimara. Yang, khanaowali, Ojā Chan, Aja ithumli hili press meet media, hili TV kapmida khalei, hili live kapmida khalei, ashama phone li yangakha khi sākhala kajila zangserki kajina, nathum tong zangki kajina. Da saklāk eina ani khaniwui ngarangla khuishoklaga hithāda sāmida khalei chiwui vangna ningshi. Atam kachida ramna kala shimkhurna khangakao atamli ani khanina response sāmichingda khalei chiwui vangla shimkhurwui vang eina ningkashi kaphā chi phongshokda lei. Cho arui ithumwui khanaowa sāusi. Ojā Channa ni khi akshida cho hili. Ishimangna maningla, khu hiwui mibingna program singkakha nani khanili hopaimei kha azak chi mathān eina machut khuihaoranu. Hili akshida cho. Nani khanini, khanini. Ikhim tham cho. Hi mathān eina ngailu. Program, any function program khalei atamli ani khanili homi khavai. Cho, ara kup chao kahaina. Ara ithumwui khayāshi ngiya choir director na vak rāmiranu. Ithum saikora nganingkalaga laa chi sāngarumlaga kupkasang hi Ojā Frank na rākupsangmiranu. Thanmilu pangshap Jehovah, manglārin kazat atamli, iya o ingazanlaga, namangna Shabada, kazingramwui kachangkazā ili khami zāchinglu, manglāwui wukthomilu, khamathi uripam chili, ili kathān pāmilu, ngayāshok meiwui pāngna, iwui shok pāthānmilu, huimishapa, huikhamiya, ili kazatzatmilu. Iwui chāngmei sāmilu. Pamhaosa. Seihā sāsa. Mikumowui mirin singkhamiya Kasā Vare, nana awoli okathuili rāokthui ngasaklaga, zingkum shākha kakashung, kashungda okthui khangasakwui ringkaphā masot khami, zingkum shākha kakāwui centenary khamayon, shimkhur naongarābingna nali masotmira da ringanaiwui wungnaobinglila, kala shimkhur theisā ram hili mapamsālala ayarli pamda khaleibing saikorali ungrum ngasaklaga, kala hili ramli pamda khaleibingla saikora ngarumlaga masotmi khangarum program semkahai nana tachamda ungshung ngasakda, athang ngathor eina haphokla arui ngazin rāshungda tachamda nana ngachangsang khami hiwui vangla nali ningshihaira kho. Shākhui kahai, somi kahai, matailāk eina ithum yaokahomabingna, awungabingna, kala shimkhur mibingna naming singda seihā sāmi kahai saikorana ningyāng tongda amen jikahai sokhami chi awowui tungli, kala shimkhur naongarāwui tungli, kala ram saikora hili rāzangkahai ithum saikorawui tungli tāshungmilu, nawui sokhami lungli ithumli kachihomilu da Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen.